Maualuga lava le manatu o lo o sologa lelei ma manuia fuafuaga uma o lo o feagai ma le paia foi o lo tatou atunuu i lenei aso i le feagai ai ma feau ma galuega. E tainane foi o tiute e masani ai, ia, o lea ua tatou i ai i le faaiuga o lenei vaiaso. O gafea lava o le lalolagi nei o lo o outou afifio ma papaaao ai, maua mai sa matou faamatalaga. Ia o le auaunaga lenei a le siufofoga o le taeao fou, lea foi ua amatalia ana polokalame o lenei aso, ia o le aso Faraile lea i lenei itulagi. Ia, ua matauina foi ma le manino, ua tuvae foi le folauga i nisi o atunuu e pei o lo tatou atunuu i Samoa, tainane foi o Niu Sila ma Ausetalia, ia i le aso Toonai e feagai ai ma le aso Sapati o lumanai ai. Ia, ae o lea lava tatou te mautinoa, o le taitaiga alofa lava a lo tatou Atua, ua auomanu ai mea uma sa feagai ma lo outou paia ma tagata uma lava, ia seia oo mai foi i lenei auaunaga. Foi ua matou taumafai mai, ia e faaauau pea lenei tautua, faaaogaina o matou taimi, ia ma so matou malosi, ia manu o maua le ola, tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ma le agaga maualuga lava, o a mea tatou te fai, ia i ai lava so tatou naunautaiga ina ia viia ai lo tatou Atua. Lenei la aso, ia alo maia, auaunaga masani o le siufofoga o le taeao fou e amata lava foi i se faigalotu, ia ona alo ai loa lea i polokalame e pei ona fuafuaina. Ia, tatou faapena ia ona fai, tatou tapuai i le Atua i se viiga ua saunia. Amen. tatou ifo ma tatalo i le Atua. Lo matou Atua mamana e. Matou oo atu lava i le faamaulalo i luma o lau afio ma lau silafaga mamana i lenei vaega o le aso. Seia o matou ofoina atu pea la matou taulaga faafetai i lau afio. Auā ua maualuga pea lou alofa i lo matou ola i lenei aso. Manatu foi i le feagai ai o ou tagata ma faiva i tiute eseese mai le amataga o lenei vaiaso seia oo mai i itula tau faaiuiu o lenei vaiaso ma le folauga e pei ona i ai. Matou lagona lea o lo matou loto faamaulalo i luma o lau afio. Auā ua e alofa tunoa pea i o matou ola. E ui lava ina feseseai lo matou ola ma le savaliga o faia nei le Alii e. Tele lava ina o matou fulitua i lau afio ma lou alofa. Matou te faagalogaloina lau afio i le tele o taimi o matou aso i tiute fai. A o le mea moni lava, e leai lava se taimi po o se itula e te faagalogaloina ma e faagaloina ai i matou. E te alofa pea ma e alofa mutimutivale i le tagata na e fai. Te taitaiina i matou i ou aao agalelei e pei o tamaiti meamea. Auā o lou finagalo ina ia ola manuia i matou. Aua ne i o matou pau ma fano atu i le malaia. O le afuaga foi lea o lau taulaga togiola na e tapena ai i lou lava finagalo paia, ma ua ala mai ai ia Iesu Keriso lou Alo. Na e le nomauina ai lava i ona itu mamalu ma le paia i le faatua. Ia ua e liutino tagata le Alii e, ina ia togiolaina i matou ma faasaoina i matou i puapuaga o le agasala ma mea e fano ai. Faafetai lo matou Tama e, auā e ui lava ina ua ia i matou aoaoga a Iesu Keriso e taialaina ai o matou ola, ia ua e toe momoli mai foi lou Agaga Paia le Alii e. O le latalata mai lea o lau afio ia i matou. Mo usuia o matou agaga, aemaise o matou loto, faatonutonu o matou ala le Alii e. Ina ia aua lava ne i manumalo le Alii o le lalolagi ia i matou. Faafetai. Matou faafetai le Alii e ona o lau Tusi Paia. E ui lava ina o matou paie ma augatata e tatala i aso taitasi o le matou ola, ae a o matou o ane lava i ai, na o matou toa lava lea auā matou te maua ai le mafanafana i Afioga Paia a lau afio. Matou faafetai le Alii e ona o le ola, e ui lava ina fesauaina i mea o le lalolagi nei, ia a o lo o e agalelei pea ma faatumauina lo matou ola. Faamai pepesi i lenei vaitau. Faafetai ona o le galuega a ou tagata popoto, o suesuega a alii fomai, au auauna fomai, ae tainane foi o e popoto i mea o le natura i le gaosiaina o vailaau, saienitisi ma lo latou malamalama, ia ua mafai ai ona togafitia ma puipuia i matou e oo foi i lenei faamai ua fano ai le soifua o le toatele o le lalolagi. Matou faafetai ai le Alii e, auā o meaalofa uma lava ia ua e tapena. Ina ne i mitamita ane le tagata faapea o sona iloa ma sona malosi, ia o le mea moni lava e pupula lava malamalama le vaai atu i lau afio o au meaalofa na e faasoa mai e lelei ai i matou, a o matou nonofo ai i lenei olaga le tumau. Ia o matou tuu i lau afio la matou folauga i le tau faaiuiuga o lenei vaiaso. Agalelei oe e le Alii e. Taitaiina pea e lau afio la matou folauga e manuia ai. Aemaise o matou loto le Alii e ina ia aua ne i taumamao ma lau afio, a ia o matou latalata atu pea ia te oe. toatuga o le soifuaga nei e masani ai faanoanoaga. Aemaise lava foi nisi ua alafai mai i le maliu ma le oti, ia le Atua faamolemole i ai le faamafanafanaga a lau afio. O matou loto foi tuufesili i le tonu ma le moni o mea o lo o femufaloaina ai lo matou ola faale-faatuatua. Le Atua faamolemole, foai mai lau meaalofa o le loto matala ma le malamalama gofie. Talitonu atu pea i lau afio ma lau faaolataga, matou te toamalie ai. Ia le Alii e mafuta mai oe i lenei auaunaga, valelea lava ma vaivai i matou. Manatu o upu o au meaalofa, to maia le Alii e. Ia i le manuia o lau afio i mea uma lava, folauga a lau fanau ma galuega o lo o atiae aua le manuia o aiga, ia le Atua faamolemole seia tatala mai au faamanuiaga e tofusia ai i matou uma lava i manuia mai ia te oe. Mea ua sese ona o matou fai, ua avea maaleu ma agasala i lau silafaga mamana le Tamai, alofa faamagalo mai. Ona o Iesu le Alii ma lo matou Faaola, ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. Faamalolosi tau le taua lelei o lo o soifua le Atua e au ma tatou. Taofi mau i le faatuatua savali pea e le o toe mamao. O ia Faamalolosi tau le taua lelei o lo o soifua le Atua e au ma tatou. Taofi mau i le faatuatua savali pea e le o toe mamao. O ia galulue manu o ao a oo mai le po malolo. Le au auna lelei faamaoni ulufale mai ai le fiafia lou alii. Ua saunia e lou Atua a upega o lou taua i taimi uma. Na te taitai lou lima i le papa maualuga, kalilo oe mai le maleaga. Galulue manu o ao, a oo mai le po malolo. Le au auna lelei faamaoni, ulufale mai ai le fiafia lou alii. Manatua o lo o maimoa le au paia e toatele na muamua. O patipati ma tapuai mautinoa e te mafaia, e te mafaia ia Iesu. Galulue manu o ao, a oo mai le po malolo. Le au auna lelei faamaoni, ulufale mai ai le fiafia lou alii. Galulue manu o ao, a oo mai le po malolo. Le au. manuia lau Alii. Ia, o le matagofie lena o lo tatou Atua. Ma lana amiotonu e viia pea, saga viia pea. Aua e leai lava se masalosalo o tatou loto i lona alofa i le aso ma le aso. Ia tau ia ina ia mautu atu ia i lana afio lona lava viiga. Ia ma ia tumau pea i o tatou loto ona o tatou faaneeneina ma faamanuina lona suafa paia. Ia ae e ui ai ina ua maea foi le tatou tapuaiga, tatala ai le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia le uma lava le fia vivii pea o le faafetai i le Atua. Aua o upu a toeaiina, o ai lava na iluilu ma talutalu, tatou te penei. Ua a manatu i le faigata o le Koviti-19 i lenei aso, ia, e leai lava se faafia malosi, lea ua tatou molimauina, silafia uma le matautia o lenei faamai. Ia, ae e le faapea la e sau le alofa o le Atua e a silasila mai ua latalata mai pei o le o aga foi ia a le kirikiti e tea mai le polo, latalata mai loa le polo ia te oe ona ta loa lea. E le faapea la e latalata mai loa le vailusi ia te oe, silasila mai le Atua ona sau lea o le Atua e ta faapolo-kirikiti le vailusi ua ala ai lava ona e ola. Faapena foi ia, e leai. Leai o lana fesoasoani e tuu mai i outou finagalo ma sou loto, e tatou te gaua'i gofie ai. Ia, e fai puipuiga e pei ona lapataia ai tatou e le soifua maloloina. Ia, taatia ia o le a le oo tele se faamatalaga ia i latou e eseese talitonuga i lenei lava foi faamai ma ona foi tifiga ma taumafaiga foi o le soifua maloloina e puipuia i tatou. Ia, ae manatu lava i le alofa o le Atua, o lena. Ia, e le tatau ai la ia i tatou ona faagaloina ma faaitiitia ona vivii pea ia te ia i lona alofa. O lo o lualuagia lava mea uma i le lalolagi i itu e lua, o le itu o e lagolago ma talisapaia ma ioeina i se taumafaiga o atiae, ia ma taumafai i ai ni tagata, ia faatasi ai ma le isi itu o i latou e le lagolagoina ma tetee. A o i nā mea uma, e tatou te taumafai lava e saili po o le a se aoaoga taua tatou te maua mai i ia feteenaiga. E le tatau la ona o tatou maua i se loto le lelei i feteenaiga ia. E tatau lava ona omiomi malie se mau foi e te taofi i ai, ina ia gaua'i mai gofie ia se isi foi o lo o faapena ona finauina lou manatu ma lou finagalo. Ia e faapena foi le o lo o i ai le e le tutusa o tatou manatu. Aumai malie foi ana mau e lagolagoina ai ona lagona, ina ia mafai ai ona suia foi ota lagona ma ota faapea ane, ae pei e moi ia i latou o lo o i sisifo. Ia ona faapena ai lava lea. Ae a faapea lava e fai atu e faigata ona maua ni lagona e tutusa o lo o feteenai pea, aua le avea ma ala o le a fenumiai ai le lipine i ina. A ia maua pea le toamalie, ia ma o tatou mafaufau pea i le Atua e fesoasoani mai i tatou feeseeseaiga ma o tatou feteenaiga, ina ia maua pea le toamalie ma le filemu. Ia, a o le amataga la o le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Samoa ma ona paia e tumau lava. Leai lava se tasi e fia vavevave i ai, ia po o se isi foi na te toe suia. E ui ai ina ua tatou manino i e foi ua o tatou molimauina ma o tatou manino i ai o latou loto ua taumafai e mimilo le mea lea. Ia, ae aua tatou te loto vaivai i ai, tutumau pea i tatou i lo tatou lagona, e leai lava se isi e mafai ona suia le paia ma le mamalu o Samoa na faaee lava i luga i fata maualuluga e outou tuaa ma ni o matou matua anamua anamua lava e oo mai i le aso. Mavae atu o tatou foi augatupulaga, soloai mai tupulaga fou ma lo tatou manatu e le tatau lava ona liuliua paia ma faigata o lo tatou atunuu. Sa la ma faigata ia, ia, matou te faatulou ma faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Talofa lava. Nuunuu atu foi. O le fatuaiga tausi lena a faleupolu totofi o lo tatou atunuu. Latou e leoa ma teua ia ma sula ma sufi paia ia ma sa ia o lo tatou atunuu. Ae na ona faafeiloai lava i le agaga faaaloalo i le siufofoga o le taeao fou, ia ma faatulou i paia ia. Mai lava i Sasae seia paia Sisifo, faatalofa atu ai le siufofoga o le taeao fou i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa lava. Ia, o paia faale-Atua e ala i ana auauna totofi o Tama Sa o le lagi. Ia, matou te faafeiloai atu ai i le agaga i fata eseese o lo o alagaina ai viiga o le Atua, ae tainane foi o le faalauteleina o le alofa o Keriso o le na manumalo faatasi ai i tatou i lona maliu ma lona toe tu manumalo mai. Le aufaigaluega totofi a le Atua, faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Malo afua ailao ua maua i lo outou soifua manuia, ia ae tainane foi outou faiva faale-talalelei, nono ni manu, ina ia soifua faakerisianoina lo tatou atunuu. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava. Faigamalo na lua i Sasae ma Sisifo, ia, matou te faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, talofa, malo le soifua manuia, malo le galulue, tauatai foi, ia, aua le mafaufauina, le lufilufiina, ia, o mea lelei na foai mai e le Atua e ala i le agalelei atu o Malo ma tagata eseese i le tauatinaega o lo tatou atunuu ma ona faigamalo e lua, ia, e le faigofie a outou galuega. A o le agaga faafeiloai o le siufofoga o le taeao fou, talofa, talofa lava. Paaga masani a le siufofoga o le taeao fou mafuta mai i lenei aso, ia, o a outou saunoaga faafeiloai, faatalofa, faamanuia, ia matou te ofo alofa atu ai foi ia te outou, ia ma avatu foi se faatalofa a lenei alaleo mo lo outou faatasi mai, talofa, talofa, talofa lava. Faafetai i la outou faatalofa, faafetai i la outou faamanuia, ia, o le tatalo lava a lenei auaunaga, ina ia faapenaina foi, tuliloaina e le agalelei o le Atua, to ni manu, aua feau taufaaiu o lenei vaiaso i lo outou paia ma lo outou mamalu ua mafuta mai. Ia, e le faagaloina foi e lenei auaunaga le faiva tatalo o matua, tinā ma tamā matutua o tatou matua tausi. Ia, malo lava, faafetai i lo outou faiva tapuai, ia, aua se manuia o fanau, e le gata o galuega, ia, aemaise o aoaoga. E faatalofa ma faafeiloai atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu. Talofa lava. Lea ua tulai mai le tatou taimi 5 minute ua tea ai nei le itula e 5. Ia, si mai le faafofoga, faalautele se ma faafeiloai, ia, ma le Afioga i le Faatonu o lo o ma vaavaalua i le auaunaina o lo outou paia i lenei aso, ia, i le pese o le a taina atu. Tonu. manu'a pe a e fa'afofoga a'e se'i o fa'amatalaina o si o afio'aga. Ate mai e oe po o fea le nofoaga lea na pu'e muamua ai lava le ata tifaga. Le ali'i o Gary Kupa ma le toe fo'i i le parataiso lea ua fa'aigoa ai lava o si ou mata'aga. Siva oso fa'atapati tama o le ai ni sani se'ese'e mai malalo teine o le lausalago. Aua le sio o tou tamalolo aua e te me'ime'i o tou tamaitene filifili sapa'aga tama o le niue laki lou olaga. Toe mate mai o le isi o mata'aga lea ua nanau i ai tusi ma Samoana. Le matareva lea ua fai ma ou mitamitaga lele solia sosa ai lava o nai o tatou tagata. A'e fia e mamanatua lou fa'alupega le afio suafa o le malu ma le mamea susu soali ma le mamalu ia Sa'alele ali'i ma lou itumalo le fagatama mai ia ana. Siva oso fa'atapati tama o le ai ni sami se'ese'e mai malalo teine o le lausalago. Aua le sio o tou tamalolo aua e te me'ime'i o tou tamaitene filifili sapa'aga i tama o le niue laki lou olaga. Siva oso fa'atapati tama o le ai ni sami se'ese'e mai malalo teine o le lausalago. Aua le sio o tou tamalolo aua e te me'ime'i o tou tamaitene filifili sapa'aga tama o le niue laki lou olaga. O tama lava o le Manaia foi nai ia fatuga fou o pese lava ua masani ai lo tatou atunuu. E fafatu lava viiviiga o le afioaga ia e ona lava tagata, fai ni pese, ia ua tatou faaigoaina o vii. O le isi foi taua o pesega faapea, e mafai ai e tupulaga ona o latou teumauina i o latou manatu paia o lo latou lava afioaga. Ia, a faafofoga la i ai i upu o le pese lea ua, ia, a tau la le itumalo e tupuga mai ai le pese lenei, ia o Lefaga. O Lefaga e i ai ona pitonuu taitasi na, amata atu lava i pe a e faimalaga atu i Apia, ma e aea le tuasivi o le mauga e te faimalaga ai i le itu i saute o le motu, le itu i saute o le fale Tuamasaga. Ia e amata atu lava i ina i tau atu ua uma le aega tele, ia faaifo atu loa tau i ina i Tanumalala. Lea ua tu ai nei le toese a lo tatou atunuu, pei ona masani ai i Tafaigata. Ia na alu atu loa lea ua tea Tanumalala, ia ona taunuu atu lea i le ili, ia faaifo atu lava i lalo, ia tau i uta i Faleseela, Faleaseela uta. Ia ona faasolosolo atu lava lea i Safaatoa, o Savaia, o Gagaifo i le Vao, ia ma alu atu ai lava seia tau lava i le pitonuu mulimuli o le itumalo o Lefaga, i ina i Matautu, ia ona sopoia loa lea o le atu Safata. Ioe. A manatu la i faalagiga ia na pepese mai ai nai alii talavou ia, ia e latou te le o aumaia aua e tofu uma ai ia nuu taitasi na o le itumalo ma o latou faalupega, faapaia o nuu mavae. Ia, a o ta, a ua taofai la e le aufaipese lea, na outou faafofoga mai ai, paia atoa lava o Lefaga. Ah, ioe. E moi lava e le i oooo tele i loloto paia ma faigata o le, o le itumalo, ia le taumafaiga foi, ia a o upu lava ma paia e tau faalatalata mai, e faafetaui i ai nai a latou foi fatuga. O le matagofie ia o fatuga faapea. Ua seasea toe maua i nei aso. Ia, a o lea la e ua toe faalogologo atu foi, e fou le pese lea i si au faalogo. Ah, ia, o lena lava e taumulimuli lava i mea sa masani ai pesega faa-Samoa, ia, o viiviiga lava o lo tatou atunuu. Polokalame fuafuaina le siufofoga o le taeao fou i le aso, ia, ua i ai foi le tatou malo faaaloalogia e pei ona maua i ai le avanoa o le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, ia, o le afioga foi i le Minisita o Vaomatua, Faatoaga ma Faigafaiva, ia, o le afioga foi i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga i le Laauli a le Malietoa Polataivao Fosi Smith. Ia, lea la ua maua le avanoa le siufofoga o le taeao fou, ia e talatalanoa i lenei aso, ia, i nisi foi o tapenapenaga o lo o alo i ai le Vaega Faaupufai, a o lomaloma ai le by-election i le vaiaso fou. Ioe, ia lea la ua fuafuaina o le itula e 6. Ia ae faapea e oo atu i ai i lena taimi e le i mafai ona maua mai ia fesootaiga ma le Malo i lenei afiafi, ia, aua le fitia ia le paia o le au tapuai ma le au faafogafoga ia te oe Samoa, ona o lo o lea e matauina, ia, o lo o i le atu Falealili lava ia le Vaega Faaupufai, ia, ona o le latou faalauiloa foi, ia, o lo o i ai i le aso, atonu ua le o toe po i ai se lilo i lo outou silafia ma la outou matau, ia, pei ona i ai. A o polokalame na, polokalame masani lava a le saafi a le faioa i lea Aso Faraile ma lea Aso Faraile, ia, ae na o se suiga lena, ia, o le tatou malo faaaloalogia le Afioga i le Minisita o Vaomatua, Faatoaga ma Faigafaiva e pei ona fuafuaina i le aso. 14 minute tea ai nei le itula e 5, ia, se mai foi la le faafofoga, tata atu pea nai a tatou musika ia, ia, mo le amataina o le tatou feiloaiga. Ia manuia, manuia le Kirisimasi nei. Pulovinaka fakalofalai atu. Hey, Emanueli Yesu o ia le kupu. Oli oli ia o valo anga kau nuku. Panga mai o ia le kamaloa fua wa liuka ngaka na pea mi mai ka ua mai anga sala. Ka ko pepe sma o sanga lo faola ka lo pewe sa ili lo ka ngaka. O mangu ia mamalo ka penga lo loko. Pape kai maka sa pai lo fanga umai. Hey, 25 on the beat. Manuia, le Kirisimasi, ia i tatou nei. Pepe se fiafia ua tatou aulia le Kirisimasi manuia. Faatasi loa ina maua uma faamanatuina. Le soifua mai o le matai ke se faafetai. Ia manuia, manuia le Kirisimasi nei. Ia manuia, manuia le Kirisimasi nei. Ke moni ke re matai viti me ngora. Vatana marauni singani suru. Ke moni. Takele hoku loto, hoku ofie whakaamu. Ia te ki mautolu ko toko hoku kakai tonga. Ko ha Kirisimasi fie fia. Ko ha Kirisimasi fie fia. E mauha, e mauha, Kirisimasi fie fia. E mauha, e mauha, Kirisimasi fie fia. Ia manuia, ia manuia, le Kirisimasi nei. Ia manuia, ia manuia, le Kirisimasi nei. I say Merry, Merry Christmas, Christmas to you all. The Lord has made this beautiful day for us to celebrate the birth of Jesus Christ. I say Merry, Merry Christmas to you all. The King was born, He is the Lord of Lords, the Master for our song. You're Manuel, you're Manuel, le Kirisimasi nei. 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 Right Light Production. O lea ua tulai mai le tatou taimi 19 minute e tea ai nei le itula e 5. Ia, o fuafuaga na o le tatou mafutaga i luga o le Facebook Live, o le YouTube, ia, po o le app foi e pei ona maua mai ai e nisi, ia, i lenei afiafi. Polokalame masani lava a le saafi a le faioa, ia, i lenei aso. Ia, tainane foi o le tatou Malo e pei ona talitali i ai, ua uma ona atofa taimi, ia, ae o le mea moni lava, ia, e i ai lava le manatu leaga o lo o feagai ia le afioga foi i Laaulialemalietoa, ia ma le feiloaiga foi ma le itumalo faapalota o Falealili 2 i le afioaga o Salani i le aso. Ia atonu o le a le maua lelei ai taimi e pei ona fuafuaina. Ia ae o le agaga faaaloalo lava e pei ona folafola atu o matou taumafai ai e faavaimaluina outou finagalo pe afai e ova laitiiti se taimi faatali, ia, ia toamalie pea ma taputapuai mai ma le agaga o le Atua e le va ai le fogavaa i le umi ona faatali, ia, ona o tulaga e pei ona fofogaina atu. Ae toe faafeiloai ma faatalofa atu i nisi foi o le atunuu mafuta mai i lenei taimi i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso Faraile o le aso 19, ia, o le masina o Novema. Le o toe mamao foi ona maea lea o lenei tausaga. O le mea faigata lava ia i tatou i le feagai ai ma le faamai i lenei vaitau. Ia, o le mea moni lava pei ua tau tuuitiitia le mamafa o manatu faatusa i le tausaga ua mavae, na matuai iloga ona luluina faavae o tatou lagona ma manatu ona o le fou foi ia i tatou o osofaiga a nei siama, sau o le faamai, tuai saosaoa lava. Ua tauau ai ina pei o se folauga foi lea ua lelea, ua le mautonu po o le a le tulaga o le a oo i ai. Sa o tatou feofeoai lava ma ola ma soifua i le soifuaga e masani ai, ia, ma mafaufau ane ma manatunatu ane le tagata latou ia, po o le a le taimi o le a alu atu ai. Atonu o lagona na sa tele ina o tatou lagona ai. Ia ae faafetai i le alofa o le Atua. Lea lava ua faatoetoe mai lo outou soifua a o so matou ola vaivai ua oo mai foi i lenei aso 19, ia o le masina lona 11 o lenei tausaga, lea ua tau faamaea. Ia, tatou vivii ai pea ma faafetaia le Atua, ia ona o lana puipuiga e ala i le faaosofia o lou lagona e te faaeteete ai, ia, i taualumaga foi o faamai pepesi i le tatou ola ma le soifua i lenei vaitau. O tulaga e pei ona i ai i lenei aso, ia, lea ua mautinoa lava, ia, ua i ai le fesuiaiga o le tau. Maua foi feiloaiga ma nisi foi o aiga i Niu Sila i le aso ananafi, ia, ua faalogoina i latou le vevela. Ia, peitai ane la matou i lenei itulagi, ia, o lea ua amata ona tai vaeane le faafofogaaga Samoa, ia lea ua amata ona tai tolu ofu. Ia, o lona uiga, ia, ua malulu. Ioe. O le tele foi lava o taimi i le tau mafanafana sa feoai agao pea fuki i totonu o le fale. Ia, a o le taimi nei, ia, ua afifi lava o talofi vae vaeane le faafofogaaga, ia ma le lautelega ua masani ai i taualumaga foi pe a suia tau, ia ua tatau lava ona i ai foi ni nai mea e faamafanafana ai le tino, ia leaga e o faatasi lava le suiga o le tau i so o se taimi lava, ia ma le kamaufulu. Ioe, tulaga uma lava la na, ia e tatau lava ona o tatou faaeteete i ai. Aua e avea le suia o le tau pe vevela outou pe ae malulu matou, e le misi lava o le kamaufulu. Suiga faapena o le tau o le soifuaga nei, e tatau lava ona o tatou magafagafa ma faaeteete i ai, ina ia aua ne i poia la tatou folauga i le tau faaiuiuga o le tausaga i ni faigata e ono maua ai tatou i faanoanoaga. Ia, o tulaga na e pei ona tatau ai lava ona o tatou mataala. O lo o feteenai pea ia manatu o le toatele o le lalolagi, ua le na o nei foi atunuu. Ua oo atu foi le talitonuga lea i o tatou tagata ma lo tatou atunuu, ia, i le tui e faatino, ia, ma le le faatinoina. O lenei atunuu, o lea ua maua le vailaau e ua amata foi ona faagasolo e tuiina ai le fanau amata atu i le 5 tausaga seia oo i le 11 tausaga. Pei o lea e manino ma i le faalogo atu pei o lea ua maua e lo tatou atunuu le taimi lenei ua tui le 12 agai i le 17 tausaga po o luga atu foi laitiiti. Ia i nei la, ia, i lenei aai o Long Beach, ia, ma lenei atunuu, ia, o lena ua i ai le vailaau lena o le ituaiga o le Pfizer e pei o vailaau tuai. Ia, a ua tuuitiitia la e fua i le malosi o le tino o le tamaitiiti, 5 tausaga agai i le 11 tausaga. Ioe. O le mau lava suesuega a alii popoto, e faigofie ona televave le pepesi o le faamai i tamaiti nai lo tagata matutua. Ioe, e mafai ona televave le faasalalauina o le vailusi e le fanau pe a maua i latou nai lo le aumatutua. O lena la sa filiga ia ia le au atamamai foi o lenei atunuu ae tainane foi o le lalolagi. Lea la pei ua muamua ai saienitisi ma le au atamamai o Amerika nei, ia ua maua ai ia le faaitiitia o pasene o le malosi o vailaau auā le puipuiina o le soifua ma le ola o le fanau laiti. Amata atu la i le 5 tausaga agai i le 11. Ia aua ua maea le taimi o le 11, o le 12 agai i luga. Ia, a o lea foi la e olioli mai, o lea ua amata ona tele atunuu o le lalolagi ua oo i ai le vailaau lona tolu, le booster. Ia, o tulaga mo le puipuia. Aua o le mea moni lava, ia a vave ona soo le lalolagi ia i latou ua uma ona tui, ia o e ono tuuitiitia foi ia le matautia e toe pesia ai se tasi i le faamai. Ioe. Ou te manatuaina ia le tasi foi afiafi a o ma feagai ai ma le Afioga i le Faatonu ma le ma polokalame. Ae tofu mai i totonu i inei le tagata sa maua i le Koviti. A ua uma tui. O le mea moni lava e le natia. E fai fua le tau faamaeaga o le ma polokalame i lena po, ua sau le popole. Ioe. Leaga o lea ma te manino lelei, o le tagata lea ua asia maua i lena po, o le tagata na pesia. A o le mea la e lelei ai, le pesia o si alii sia, ua uma ona tui, uma tui e lua. Ia, e alu atu la ia, ia e pei ua le fetau talatalaai la ma polokalame i lena po. Ua silasila mai le Afioga i le Faatonu, ou tilotilo atu, ia, ua pei mategugu foi lea. Ua tau le maua ni manatu, ona e, o le mea moni lava e leai so ma manatu o le a afea i maua e se tagata ua lavea. Ia, ae faafetai lava i le Atua. Na oo lava i le taeao o ou ola. Ia, ou valaau mai foi i le telefoni i le Afioga i le Taitaifono. Alii, sau i inei i le pitonuu lea o lea ua ou tutu atu ai o lea o le a fai lau test. Ia, faafetai lava i le Alii ua uma foi ona vilivili nai o ma puisu ma le Afioga i le Faatonu i lena aso vaeane la outou faafofogaaga Samoa. Ia, e sau le lipoti, ia, e le o afaina. O le mea sili lena ona taua. Ia, o mea e tutupu, mea e tutupu. E le faapea la ua ma popole, ia, ona ua o ma palaaai i ma maua i le faamai ma feoti. Atonu ou te le iloa i le Afioga i le Faatonu, a o ou lagona e leai e le i faapena. Ae o le mo le mea o lo ta le i tapena i se mea faafuaseia mai. Ioe. Ia, ae faafetai lava i lena aso aua na feiloai ma le tagata na maua i le faamai i le po o le Aso Faraile, ia lumanai loa le Aso Toonai, ia ou usu loa i le mea e fai ai le viliviliga puisu. Ioe. Ia, mai la ia le iuga foi o le viliviliga o nai ou puisu vaeane le faafofogaaga Samoa, ia, fai mai le lipoti, e leai o lena e te lelei alii soifuaina, e le o maua oe i le... Ia ua ta fiafia lava. Ia, e faapena foi la i le Afioga i le Faatonu, ia ua ma toe toto ia, ma o ma muimuia si o ma uso leaga te i lava ua tofu faafuasei mai i totonu o le ma potu, ia a o fai le ma polokalame. O tulaga la faapena, tatou mataala i ai. O le isi lava la mea pei ua fautuaina ai au e le Afioga i le Faatonu, alii Soifua, a uma loa se polokalame foi na e auai e toatele ni tagata, e tatau lava ona e toe alu e fai lau suega. Fai atu, e manaia foi la lena. Ia lea la la ou tausiusi i ai lena. O le mea sili lava ona taua, ia, e tele nofoaga i inei i lenei aai e fai ai ia suesuega faapena, ia pe le o afaina ai le... Ae o le tulaga lena, e taua ai le fai o le tui, faamaea lelei tui e lua, aua e le mafai lava ona alofia le toe maua ai lava o i tatou ua uma tui. Ae o lona taua la, o le a le toe oo ai tatou i le faigata o le toe oo mai o le kama lena o vailusi ia i tatou. Aua o lea ua i totonu ia i tatou le vailaau. Le vailaau foi lea fai mai le vaega lea o le faatusa o le magafeai. Ia, o le mea sili ona mataga i ou lagona, leaga o lo o i ai faavaloaga foi a nisi o ekalesia e faatusatusaina ai i nisi ekalesia le manufeai. O le latou lava talitonuga, ae pei o le a toe lalaga mai ai manatu, ia, i lagona sa i ai le fenofoai foi faaleiloga o va o ekalesia i le 50 tausaga talu ai po o le 60 foi tausaga talu ai. Lena e pei e taua ai e nisi o ekalesia, nisi o ekalesia, o i latou ia o lo o i ai le tulaga faapena, ua silafia. E pei o lea la e aliali mai i le talitonuga a i latou, ia, e le fiafia i le vailaau. Ia, o le a taatia ia, e faatonutonu malie lava e le Atua i lona alofa, ia le feteenaiga o manatu. O lea ua toe 17 minute, 27 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, avatu foi se isi a tatou musika lea, ia, mo lenei taimi o le tatou mafutaga. nei manaʻo, o palai ma o aʻo, a matu i luna, na lona e malanga tafafa. O manatua, o te ia i pea ma oe, o maule a mea alofa, te ia e moe. O maule a mea alofa, te ia e moe. O maule a mea alofa, te ia e moe. O maule a mea alofa, te ia e moe. O lena sa outou faafofoga mai i siufofoga matagofie o le aufaipese, se tasi foi o aufaipese lauiloa sa i lo tatou atunuu i taimi ua mavae, ia a o talavou nai alii ua silafia uma, Tiamaa mai Toamua. Ia mo lenei taimi o le tatou mafutaga i le tutua faaauau o le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa, vaega eseese ma atunuu eseese o le lalolagi, afifio ma papaaao ai, ia, a o feagai ai foi lo outou paia ma tiute fai o lenei aso ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia, e faatoamalieina ai foi finagalo, ia, i le mamafa foi o feau ma galuega sa feagai ai i lenei vaiaso, ai tainane foi o lenei aso. O le ua toe 21 minute ona ta lea o le itula e 6. Pe foliga mai ua faatoa maea le feagai ai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le latou rally lena i Salani, Falealili 2, e pei ona i ai i le aso. Ia, atonu la o le a taumafai pea i se taimi, ia o le a le pulunauinauina foi ia taimi foi o le tatou Malo e pei ona fuafuaina i lenei aso, ia ona ua uma lava foi ona feiloai ma se alii, ia o lo o manatu mai, ia se i mapu ane pe a maea ia tulaga e pei ona i ai i lenei aso, ia ona maua ai loa foi lea o le avanoa ia e feiloai atu ai ma outou faafofogaina ai foi ia nisi foi o mataupu o le a faamanino mai. E le afioga foi i le Minisita, susuga i le Laaulialemalietoa, ia i nisi lava foi o mataupu o lo o agai i ai le faamoemoe a le faigamalo, ia, a o tapena ai mo lana faiga palota laitiiti e pei ona i ai. O le mea malie la i lenei foi tausaga, aua e tele lava ni mea fou o tatou aoaoina i nei mea ua tutupu. O le isi mea fou lava faatoa tupu foi lea i lo tatou atunuu, o le lumanai ai o se faiga palota ae amata i le faamasinoga ona o ni mataupu o le palota. Faatoa maea atu nei foi lava i le palota i le amataga o le tausaga. Ia na uma le palota ae feagai ma le mau faamasinoga. Ia o tulaga masani lava, e pei foi ona i ai i tausaga ua mavae ma le faagasologa maiga o le tatou Malo Tutoatasi ina ua amata ona pulea faapati ia le tatou faigamalo. Pei la o lena e masani ai lava e uma faiga palota sosoo ma faamasinoga. E uma lava le tausaga o faagasolo faamasinoga. Seia oo mai foi i le amataga o le paeaiga i le tausailiga o se, o se auvaa e faafoea le sa o le atunuu i le Paeaiga 11, o le tulaga lava lena sa i ai. Uma le faiga palota ae faagasolo faiga faamasinoga. A o le mea fou la lea ua tulai mai, o le toe olioli e fai se faiga palota ae amata i le faamasinoga. Le isi lena mea fou. Ioe. Ia, e tulaga ese ai foi la ia tapenaga foi o le Paeaiga 17 ia. Atonu o le a le faagaloina i finagalo o tagata Samoa uma lenei taimi ma le mea ua tupu mai i lona faigamalo. E manatua foi la le faamasinoga le lea ua taoto nei, a aulia le vaiaso fou ona lau loa lea o le iuga. Aso Sa ia matou i inei, a o le Aso Gafua na i Samoa. Na maua lea o le iuga o le faamasinoga lea. O le a lava le iuga e sau, ia, o i ina e manino ai le fai o le palota ma le leai o le palota a lea itumalo faapalota. Ia ua le o toe po se lilo, e le toe tau nanatia foi le itumalo faapalota o Falealupo. E pei o le tulaga lava lea e finauina i le faamasinoga lea e lumanai nei, o le monotaga. O le monotaga lava lea e tauave. E malie la ia le faamasinoga lea e olioli mai, leaga e pei e foliga mai o lea e le i mavae, e le i umi tele se taimi talu ona toe faatonutonu e le faigamalo fou ma le amataga o le tauaofiaga o le Paeaiga 17 i le Palemene i lana Fonousu ia Tulafono o Faiga Palota, i le mea lava lea o le monotaga. E pei o lea ua tatala ai le tapu na faatulai mai ma faatulafonoina e le faigamalo i le Paeaiga 16. A o tulai mai le HRPP i le foe o le taitaiga o lo tatou Malo Tutoatasi o Samoa. Lea la ua mafai ona toe iloiloina ma toe tuu i ai ni nai teuteuga i le Tulafono lea o monotaga. Aua e peiseai na lafoaiina ai e le faigamalo i le taimi ua mavae ma latou le faaaogaina le monotaga faale-Ekalesia. E pei o i ina e o le upu lava ia o le monotaga o lo o i totonu o le Tulafono. Ae a tuu mai loa la i galuega ma le lotoifale faale-Ekalesia, e pei o i ina e lagona ai le upu lea o le matafale. O isi lava Ekalesia ua lagona le upu lea, ua taua le upu lea o le aufaiipu. Ia po o le a lava la ia le eseesega o tauga i Ekalesia, ia, a o le mea moni lava e tasi lava lona uiga, e tutusa lava. E eseese igoa, a o le mea lava e tasi, o le monotaga lava. E pei la o lea ua toe teuteu, ua toe faamautu ai la e le Tulafono fou lea o le a agai i ai le faiga palota o lumanai nei, le by-election, o lea ua toe faaaogaina ai le monotaga faale-Ekalesia. Ia, ae manino mai la e mafua ai ona oo i le faamasinoga le mataupu a le itumalo faapalota o Falealupo, ona o le mau a nisi foi o lo o i totonu lava o le afioaga ma tautua le afioaga, o le sui o lo o foufou e tamoe mai i lalo o le faamalu o le HRPP, e le gata e leai se monotaga faalenuu, ae leai foi se monotaga faale-Ekalesia po o sana matafale. E faamata e faigofie ia le mataupu, a o lo o i ai, a o lo o i ai vala e ono faigata ai. Leaga e pei ona masani ai i taimi ua mavae, e alu lava le igoa o le monotaga a le aiga i le igoa o le matai. Ou te manatua e au sa faapena foi lo matou aiga i Tanugamanono. e taua le igoa o le matai sao o le matou aiga e lalafo uma i ai matafale eseese i totonu o le aiga. Ia, e uma ane ua tau mai se alofa ua tele lava. Ia, ngai mafua o si mea mai lea, o si mea mai lea, o si tālā mai lea faleoo, o si tālā mai lea faleoo. Ia, ae tau lava le igoa o le suafa sao o le aiga. Ae peitai ane ua sau pea le malamalama i ma suiga o le soifuaga. Pei ua i ai foi le manatu lena e faapea mai, e tatau lava ona i ai le tulaga lea e te matai loa, tatau lava ona i ai sau monotaga. E tutusa ai le faalenuu ma le faaekalesia. Ia, e pei la o tulaga na e malie ai foi la le faamasinoga lea e olioli mai. Ia, ua atonu ua manino uma leaga ua le o toe po lava se lilo ma toe nanatia ma faigata ona maua ni iuga o mea, ia, ona ua televave le tekonolosi i nei ona po. E na ona kiliki lava o le mei Samoa, maua e i matou i nei Amerika. O le a foi le mea e pao'o i nei Amerika, laloga mai i Safotulafai. O le a le mea e alalaga ai Siamani, lagona mai i Aferika. Ua le o toe tele le lalolagi, e pei ua laitiiti le lalolagi ona o le televave o le tekonolosi i nei aso. Lena la pei ua i ai le manatu ua maua uma e i tatou taualumaga o le faamasinoga e pei ona fai. Ae pei la o le vaai atu lena i tulaga o le Tulafono. Atonu ua aoga foi le faamasinoga lea, e mafai ai ona toe vaavaai ma le totoa le faigamalo. A leaga e i ai vala tetele na e aliali mai i le faamasinoga lea a Falealupo. O le tautua e faapea e taua o le fanau agai i o latou matua. Ia, e pei la e tau, e pei lava o le faloga o le mataupu lena o le, ia vaeane foi lava le faafofogaaga Samoa, e i ai le ituaiga pau foi lea lea e taua e tatou e falo lava gata loa ua le o toe i ai se meme'i atu. E i ai le faaupuga faapena, e pei lava o le pau foi lele e falo atu gata loa. Ia, e manaia lava le faloga o le aumai o le mau lena a le itu tali, e tali ai ia le malosi atu foi o le tulei a le itutagi. Ia, a o le matamata atu la i tua o mataupu na, e pei lava o le faloga o le pau lena, na ona falo lava gata loa, e le toe i ai lava se isi tele e toe meme'i atu i ai le pau lea. Leaga o lea pei ua olaola mai lava i taimi nei, once e te matai ai loa, e tatau lava ona fai sau matafale, tatau ona fai sau monotaga. Ia, o tulaga la na e pei e tatau lava ona toe vaavaai totoa i ai i e foi e faia Tulafono i le Tulafono e pei ona ua faatoa e le i leva tele, faatoa maea ona toe teuteu, lea la ua tapena loa i ai le faiga palota fou lea a itumalo ia e 7. Ia pei lava ona tatou talatalanoa ai, o le isi lea mea fou o lo o tupu mai i le taimi lenei. Faatoa tatou oo lava lea i se tulaga faapea, o le amata i ni faamasinoga, a o talia aso o le faiga palota. O le palota ua tatala i le o i le faamasinoga. Ia o tulaga lava la i ai, o lo o vaai i le fai o le palota ma le leai o se palota. A malosi lava la ma maumaututu lelei ma maualuluga le taua o manatu o lo o finauina ai se mataupu a le o lo o tali i ni tuuaiga. O lona uiga, e faaauau le palota. Ae a avatu la ae faapea e avatu e pei o le faloga o le pau na o le faloa gata loa. Ia e leai la ua gata la. E le toe i ai se isi mea e toe faasili atu. O lona uiga o na faamatalaga, ua uma ua leai se palota. Ua gata i i le faamasinoga. Ia, tapuni le fale o si ou. Ia, pei lava lea o le pese foi. Tamaiti Tutuila, tapena le malaga. Ioe. Ia, po o toe manatua lena pese. Ia, avatu la se isi a tatou pese lea. Ia, pese lenei na talosagaina e le tamaitai o Losa, ia e au alofa atu ai mo le paia o le atunuu o lo o mafuta mai i lenei taimi. Se mai le faafofoga. Ia, afio maia ma tala mai aao, lau Afioga i le alii Minisita, lau Susuga i le Laaulialemalietoa. Tali mai aao ma faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou i le agaga faaaloalo. Malo le Ia, Samoa, o lea ua maua mai le taimi o le tatou Malo e pei ona taua atu i le taimi ua mavae. Ia, ae onosai mai pea ma le agaga faaaloalo, ia, ona e le o totonu foi gaoioiga a si alii, ia, pisi tele i lenei aso. Lavapapale mai, toa mai le tai, ia, i la outou faafofogaaga. Ia, ae o le mea pito sili ona taua, ia, o lea ua tatou mautinoa, ia, o lo o manuia le tatou Malo e pei ona fuafua. Faaauau pea le pese mo lo outou paia. Ae. faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau Afioga foi i le Minisita, lau Susuga i le Laauli o le Malietoa. Ia afio mai ma tala mai aao i le siufofoga o le taeao fou. Malo soifua manuia soifuaina. Talofa lava i lau tofa i le aiga malosi. Ia o lau Afioga foi i le Fofoga o le tatou polokalame, aemaise foi le faafofogaaga a si o tatou atunuu i lenei vaega o le aso. Malo le soifua manuia. Tatou tofi faamalo, malo foi le pale, tauatai foi i fuafuaga sa feagai ai ma lau Afioga, e tainane foi o le paia o le Faigamalo i lenei aso, tatou viia le Atua ona o lana faasoa paia i lo outou soifua galulue. Ia e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo i lenei taimi, faatalofa atu ai le siufofoga o le taeao fou, ia o lo o maavaavaalua pea ma le Afioga i le Faatonu, le Susuga ia Tuilaepa e tusa ai o le tatou feiloaiga. Ia, faatalofa atu ai le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia. Malo lava le ma o lenei faatoa matou taunuu mai Falealili, ua maea foi le tatou polokalame i feiloaiga ma Falealili i le aso. Ia o lea la e matou te tumutumu ai ma le tatou aiga, tatou au tapuai, ia, ma afioga foi i sui usufono ma tulaga uma o le aso ma le faamoemoe, o lea faatoa taunuu mai foi i faamoemoega o le aso ma mea uma sa fai i Falealili. Ae malo le folau, malo foi le tauatai i le faiva alofilima aemaise foi le logopuialiiga o le tatou atunuu i le auaunaga. Talofa lava Tuilaepa. Talofa, talofa. Ia, a o puane teisi i fita foi ma faiva o lenei aso, viia le Atua ua manuia i lona agalelei ma lona alofa ua faaiuina ai lena faamoemoe maualuga sa feagai ma lo tatou aiga i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ae tainane foi o le Sui Palemia, ia, le lautelega o lo tatou aiga ma lau Afioga i le Taitaifono i le feagai ai foi ma le itumalo e pei ona outou toa tuua nei. Malo le tauatai. Ia, fai se saunoaga, ia, po o a ia uiga foi o lenei aso i sa outou silasila i le feiloaiga ma le itumalo, ia, pe faigofie, pe faigofie, pe faigata. Aumaia se saunoaga. Ia faafetai. Ia, e tulaga ese foi lenei aso, talu mai foi ananafi i le feiloaiga ma le itumalo Safata i Sasae. Ia, ma e laina tutusa lava foliga o ananafi ia ma le aso. Ma e au foi le tali mai a le tatou itumalo Falealili Sasae. Amata foi lava i tulaga masani, na foi sa sila maimoa mai foi le tatou atunuu. E le gata i faafeagaiga taulagi, ia aemaise foi ia tulaga i le tatou itumalo i ona tulaga faalupe. Fai foi le ave o le agatonu ia ma le alii taeao o le nuu. Ia ma tatou faaaloaloga lava i tulaga masani. Ia. Unmute mai lau telefoni. Unmute mai lau telefoni faamolemole Laauli. Malo le soifua manuia, soifuaina. Ia, o le agaga faaaloalo i lenei aso e viia le Atua ona Lona alofa ma Lona agalelei ua mafai ona faataunuuina lenei faamoemoe. E ai se eseesega o ananafi ia ma le aso. Tua foi o ananafi sa matou fale ai i Safata Sasae foi, Safata 2. Ia o le aso Falealili Sasae po o Falealili 2 foi. Ia, e ese lava le tatou savaliga muamua i itumalo ia e lua soifuaina o le loma le faiga palota. Ia e ese le tatou toe foi atu lea ua tatou toe foi atu o le Malo. Ma o le tulaga sili lena na faagaeetia i le aso, faafetai ai le mamalu foi ma le paia o itumalo uma sa feiloai i le aso, i le itumalo foi o Falealili aua le paia o le Aiga Sa Tunumafono ma le latou Tama. Ia, ma le mamalu o le itumalo i ona tulaga faalupe, ia, feiloai lava i tulaga masani faaleaganuu, aemaise foi tulaga o le faamoemoe i le va faafeagai ai ma le au aiga Sa Levi. Ia aemaise foi le paia maualuga o le itumalo i ona vaega eseese. Sa fai le alii taeao, tulaga masani pei ona outou silasila mai. Ia, ona maea ai lea ona fai ai lea o le tatou faasoa pei o le mea masani ai. Ia, e ese foi le agaga faagaeetia i tulaga o le tuualalo. Ia, aemaise foi le tulaga o apoapoaiga foi ma timaiga o le tatou Malo. Aua pei ona silafia o lea faatoa 15 vaiaso. O lea faatoa 15 vaiaso talu ona tulai le faigamalo. Ua taunuu fuafuaga o nisi o vaega o le anavatau na faalupe. Ia, o lea e faasolosolo nisi o vaega uma pei ona faatulaga. Ia, o nisi foi mea pei ua amata na fuafua faamoemoega uma o lo o faasolo pea i atinae sa taufai. Ma o le agaga faafetai lena i le aso, ou te iloa e matauina i le tatou live ma mea uma lea sa tuu atu, ia, ua taoto i lagatonu mea uma o le feiloaiga mulimuli lenei, aua o le tatou itumalo mulimuli lenei o le tatou road show mulimuli. Ua maea mai ia Aleipata Itupa i Lalo, ia lea ua maea ia Falealili 2, maea Safata 2, maea Sagaga 2, Sagaga 4, Aana 2, ia ma Falealupo. E te pau lava le mea lea e tapena i le taimi lenei Suefoina ma Tuilaepa, ia, so le faamoemoe o le vaiaso fou. Malo, malo faafetai. E ese le mafanafana o la matou tapuai mamao atu. Leaga e moni ai le saunoaga i lau Afioga foi i le Taitaifono o le tatou Vaega Faaupufai, e ese le alu lea ua alu ai tatou. Pei sa tatou agai muamua o le tauaoaoina o manogi o le finagalo o le atunuu, aua le sailigamalo. Ia lea la ua o atu i le faalua, ia ua o atu o le Malo. Ia e momoli atu ai le agaga faafetai, malo le finafinau foi, malo le tauatai. Ae se i avatu se fesili Laauli i le tou feiloaiga ma Safata i Sisifo ananafi. Na vaai lava ma le i le agaga mitamita i le savali lea na savali atu ai i le ala ia nisi foi o le afioaga e pei ona taitai atu e le afioga ia Tuiamatua. Ia, aua a manatu i ai, e pei sa teena mai outou e le paia o le afioaga. E foi a ua na tomua i ai le la foi itu i le afioaga. Sa lipoi lava le latou feiloaiga i totonu o Togamau, i le malae i Togamau. Ae pei la o le tou feiloaiga lea ma Safata i le aso ananafi. Ia ua faataia ai le vaai atu e ese foi ia nisi foi. Se i aumai lava se saunoaga, o le a se upu mai i le tama matua foi le afioga ia Tuiamatua i la outou feiloaiga i le aso ananafi? Ia, e te silafia Suefoina ma lau Susuga Tuilaepa, o le faamoemoe o le tatou aiga na tuu e fai i Vaiee. Ioe, ae te i ua alu alu alu, ia, toe logo mai ua i ai nisi o le nuu ua latou le mananao ona o tulaga o le mea lea sa taunuu i ai le faamoemoe o le HRPP. Ioe, ia, ua manatu ai le Sao Faapito ma matou nei, ia, aua tatou te faataumatatao. Ia, aua e le matou te le iloa ia po o ai o aumai, o ai foi e le o lagolago. Na na ala ai ona sifi uma mai le faamoemoe i Nuusuatia. Ia, sa matou manatu foi lea a faapea ua teena nisi i Vaiee, sili lava le tausi o le filemu, matou te le mananao foi o atu ma sosofa. Ia aemaise lava ua ou vaavaai atu i le mamafa o upu ma tala la sa saunoa i ai nisi. Ona ou manatu lea, tausi le filemu, matou faasee mai matou i Nuusuatia. Ia, ae amata le faamoemoe i Nuusuatia, ia ae matou vaai atu, ia ua sau uma le solo e lagolago i le tatou aiga mai Vaiee. Sa vavali mai ai Vaiee. Ioe. Ia e taitai mai la e le afioga ia Teo ia ma le afioga foi ia Tuiafanolua. Tasi foi lea o taitai o le nuu. Ia, e pei ona e saunoa Soifuaina, e ese foi lagona o lea taimi. Aua foi o lea na malele ma fai upu ma tala e le talia e Vaiee le tatou faamoemoe. Ia a lea ua matau, ia ua pei ua agai le HRPP e faaoloataua le nuu, ae taitai ai lava ia Tuiafuatogi. Ia, o ia lena na mafua na le mafai ona oo i le tulaga lena. Ia, ae ua ou tei, e alu le polokalame le soalaupule foi lea na taua ai lona suafa i le po o le Aso Lulu. Ia, e usu atu taeao o le Aso Tofi e faatoese. Ia, na ou fai atu lea, ia o a faatoesega e fai o lea ua e nofo ma tetee le solo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e ala i lea faamoemoe. Ia. Ia ui o lea, ua matou tuumuli ese ona o le tausi o le filemu. Faafetai. Ia, tali la lena na aumai. Ia, ua savavali mai ia le tatou aiga mai Vaiee atoa e lagolagoa le tatou aiga FAST. E omai e lagolago faamoemoe mo Nuusuatia. Ia manaia ma manuia, na sa e silasila mai foi i ai, matau ia ese foi auala a le Atua, a ua ta manatu, tausi le filemu. Faafetai. Ae taatia pea i manatu o lagana a lagona ma tagata, e pau lava le itu e ese lou faanoanoa ai, ia, e taulamua ia i latou fai mai o le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata. Ia tulaga ia ua faasasa le o atu o le tatou aiga FAST. A o le mea sili na sua matamuli ai, e le o toe aiga FAST tatou o tatou lea ua tauavea le Malo. E o lona uiga o la e teena le Malo. Ia la le afaina lea, le afaina lea leaga e le taitai lava moe le fili. A ua matou manatu, o lea na toe usu atu le Tuia lea Fuatogi i le taeao faatoese, ua lava lea. Pe taunuu pe le taunuu le faamoemoe, taatia faapea. A o le lagona lena, lagona faaenetia ona o le tali faaaloalo a latou na lagolagoina le tatou aiga FAST, lea na matou faatasi i Nuusuatia. Malo, malo. Faafetai. O le mea sili lea ua faapupula e lau Afioga le tulaga lea. Ia, e le itiiti foi le tofa, tofa ua ae, e tusa ai o le tauusiusi pea, ia, i le mau tauave a le tatou aiga o le saili lava i lalo malo. Momoli atu ai le agaga faafetai. O le feiloaiga i, o le a se saunoaga i lau Afioga? E i ai se taimi ua toe tapena ai le feiloaiga ma le afioaga i Malie lea na, na le tau le faamoemoe? Ma le agaga faaaloalo lava Laauli. Ia, e tasi foi lena mataupu. Manatua foi oe Soifuaina e le i faapea e le i tupu muamua foi. Ia. O le nuu Malie, ia e te silafia na toe talau mai lalo lau papa a tatou sui. Ioe, ia, e le i mafai ona fai se road show. Ia, ia sa manatu foi la i le taimi lea, ia, o lea ua tu le tatou Malo. Ia. Ia, peitai, ia, o lo o faapena lava ona oso fai pea le HRPP. Ia, o le matou manatu foi, aua le faataumatatao. Tufoina, ua leva le tatou mau a, aua, aua tatou te agai e sosofa. A tia faapea sau taeao malama. E seiloga e uma palota laiti nei, ia ona faatoa talitonu loa laia o latou nei e faatautee mai. Ona o lo o talai pea Tuilaepa ma le HRPP e toe sui le Malo ae le i ta le Kerisimasi. O tala na lea e tupu ai nei le feseetai o le mataupu ma le talaiga o lo o fai nei. Ia, tautala ma le faaaloalo. E ai seiloga o se tatou faaletonu mai le Atua ona toe tupu lea o lea mea. A ua uma ona i ai uma fuafuaga ma le tofiga ma mea uma ma le faamamalu a le Atua mo le tulai o le tatou aiga, ia lea tatou te tulai ai. A o sasa lava o le faiga palota lea e alu, o ai e talia lelei, o ai foi e leai lelei. Tuu le avanoa e fai le filifiliga saoloto a le tagata ia ma le mea e faasagatonu i ai lana palota. O le faamasinoga lea o lo o alo i ai le itumalo faapalota o Falealupo i le taimi lenei. E pei e matauina Laauli a le Malietoa i le agaga faaaloalo i le ina ne i tauvalevale foi le fesili. E pei e matauina o lo o finau le amiotonu i le taimi lenei i le itumalo lea i le mea lea o le monotaga. a o lea ua manino auofala i le faafofogaaga a le atunuu, o lea faatoa maea atu nei lava na teuteu le Tulafono lea ina ua tauaofia le Palemene lea faatoa taape atu nei i le latou fono. Se i aumai lava se faamaninoga i lau Afioga, o le a tonu lava le mea ua toe ave ai e Fuiono ia le tulaga lea agai i le sui o le HRPP ona o le monotaga? O le teuteuga lea na fai nei faiga palota nei lava a Suefoina, o se Tulafono e toe faafoi ai le amanaia o monotaga faalelotu. Manatua foi o au lea na ou avea le motion i totonu o le Maota, na saini uma mai taitai o Ekalesia, ia faataua foi monotaga faale-Ekalesia. E le faapea a alu le faipule i le tofi na alu laia na o le monotaga faalenuu. E tatau foi ona i ai lana tautua faalelotu. A o le mea la lea na tupu, ia aua ne i faaaoga, aua ne i abuse ina, pe take advantage se isi faapea ua fai le monotaga faalelotu ona le tautala sao ai laia. E tatau lava ona faamaonia e fai lana monotaga faalelotu sao. Ia ae ona o le mataupu o lea ua i luma o le Faamasinoga, ou te le manatu e fai se tala tele leaga o lea e faatali le iuga. O le Aso Gafua e lau ai le iuga o le faamoemoe lea. Ae pei o le agaga lena o le faamoemoe, na taumafai lava le vaa o Fuiono, tau faasao le mea muamua. O le mea muamua, o le 200+ tagata la i totonu o le lola e le o ni tagata Falealupo. Lea sa taumafai e kilia le lola lena. Peitai, ua vave le taimi, e le atoa se 90 aso e fai ai le process lena. Ia, o lea la ua toe tolopo se i uma le tulaga o le faiga palota, ia ona fai lea o le tulaga lena, aua e vaai o Falealupo e 200 ma ona tupu, o Aana Lua i Fasitoo e 500 ma ona tupu. Tagata ese o lo o i totonu o lola, e tele la le clean up e tatau ona fai. Ae pei o le tulaga lena o le toe aapa lava o Fuiono e saili le amiotonu ina ia mautinoa e fai le amiotonu o le monotaga sa fai. Ma o le mea lena lea na fai ai nei le faamasinoga lea e lau i le Aso Gafua le iuga. Malo, faafetai. Aumai sau fesoasoani mo i maua a Laaulialemalietoa. Aua e pei e matau atu i le faiga palota ia Aperila, na i ai lava le aso na tuu mai e le toe tautalagia ai pe faatutuina foi ni ata o mea faatosina. Ae e se i aumai lava la se faamaninoga, e toe faaaogaina le Tulafono lena a o loma ai le aso o le palota, e aafia ai ia matou i fafo nei, aua matou te toe talanoaina i luga o a matou leitio ia se tulaga faapea. Ma le agaga faaaloalo. Aua tou te popole leaga o outou o lo o folau i le lalolagi atoa. E pule lava outou. A o matou ia i nei suefuaina, ia ae le i malama le taeao o le palota, ia ua tatau ona taofi matou. E i ai le matou restriction period. Ia o outou lava ia, ia, e leaga e leai se control e le mafai na tatou taofiofia tulaga o faasalalauga faatosina lava ia i atunuu mamao, i atunuu mamao. A o le tulaga lena, ia, e i ai le, mai, tulaga ia mo Samoa nei, ia i ai tapu. Ia, a o tatou ia i ina, ia, e leai se mea e tuutalanoa lava le faamoemoe mo faasalalauga ma tulaga faalauiloa. Faafetai, faafetai. Ia, lea o le a tuu atu le avanoa ia Tuilaepa, lau Afioga i le Minisita. Faafetai, faafetai i lau Afioga i le Minisita mo le ua vaai atu ua fai alofa atu o lena lava e le o maua se malologa. Ia sa ta manatu e te oo ane i lou fale e fai i lou maota e fai se malologa, ia ona faafetai tele mo le faaavanoaina o le avanoa. O le O lea pei ua tau sui le pati o le pese lea e pese mai ai le HRPP i le pau o le eletise. Pei o lea na masausau mai ai le faipule foi lea o Falelatai ma Samatau e faailoa mai lona atamai tele i le ioe ma tuuaia ai la outou vaega lea o le tou anavatau ua pau le eletise. Peitai, o lea na mulimuli nei i le mata Aleipata lea na ia tautino ai, e moni lava la lea ua maua le pau. A o lea foi la ua taamilo mai fai mai o le sao o lea ua maua le pau, A o le popolega tele, o le gau ai o le EPC i le a foi, i le pau lea ua faatinoina nei e le tatou Malo fou. O le a sau saunoaga mo le silafia e le atunuu e ono tupu lea mea o le gau o le EPC, po o le EPC foi o se pisinisi e tatau ona i ai se polofiti mo le silafia e le atunuu, Laauli faamolemole. Ia, faafetai Tuilaepa. Ia, le vaitau lava lenei o fai o folafolaga e faaleaga ai fuafuaga lelei. Ioe, e le se 20% na tatou nonofo nei a o le a fai faiga palota laiti talai loa. O le mea lava na tatou folau mai ma tatou ae tatou te le i malo. E tatou te le i momoe moe foi ala mai le taeao fai le 20%. Na matua fau masina, fau ao, fau po le calculation o le tatou economics team. Tilotilo po o le a le tulaga la i ai le polofiti ma tupe maua a le EPC, fua le i ai o le mea lea mo tagata. Ia le mea lea o le pule, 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 ua leva ona pule, leai se fesoasoani mo le atunuu ma tasii i luga tau o mea. A na ua toe avatu i fafo ae toe tomumu mai ma faaleaga mai. Ua uma lona taimi. Ua uma lona taimi na te le i faia se pau mo Samoa. Ia, sauni laia e mapu i le paolo o le ulu. Ae aua le maimau fua le taimi e tele ai fua le tala ma faaleaga mea na. Ioe, ua uma lona taimi. O lea lava e suesue atu aua a tatou faasaga e ala ona gau le EPC ma mea uma, o le faigamalo lea na uma nei le tele o le mea lea e tau fufulu atu nei. Ioe, a o le faatulagana lea e i ai nei i le taimi lenei, ua pasia le tatou 20% e pau ai le tau o le vai ma le tau o le eletise. Ina e te silafia, ia faapea o ia ua poto a o tatou e a. Moni, moni lelei. A e sau, e faapea ea o i ai Tuivalea i le tatou aiga. E le i nofo fai. Na ala na fai o le tautinoga e mafai e le EPC na tauave. Ia, ua fia polofiti o le teu fai teugatupe, toeitiiti tai 20 miliona teugatupe la i ai. E teu la i fea? Ia, o le faamoemoe lena, o le tupe e maua mai ma toe faaalu ina ia fai faamama-avega mo le atunuu. Ae le faapea ai ma teu lea tau sue atu nei le mea lea e tateu solo i ai isi mau tupe. O le tulaga lena lea e faasolo i le taimi lenei. Ae o le taimi lava lenei o folafolaga faapena. A fai atu foi mai e le mafai ona fai, ia a o lea ua fai atu ae fai mai e gau ai. O fea la le sao? Ua leva ona saofai le i le Matagaluega. E leai se faamama-avega na faia. E le i faapea ua i ai se taimi talu ona tulai le EPC ua pau se 20% faapea mo le atunuu. Ia a o lea e fepeai le tau o mea. Na matou atu nei tua i Falealili ae sa'i mai le isi loomatua e $900 le mea e faaola ai le moli. Ia o se ua outou silasila i ai. $900 e faaola ai le moli. Ia o ai la na faia ia mea? O tatou, o lea faatoa 10+ vaiaso o tatou lea tau faasaosao atu nei le mau mea. Ia ma le mau mataupu o lea tau faasoasoa atu i le tele o tupe alu vale i mea ia na fai ai afiafiaga. Ia ae milo solo ai isi Minisita sa i ai o le Kapeneta. O fea la le mea e faasao tupe mo mea na pe faasao tupe e ave ai fesoasoani mo le atunuu? E le sao lea mea. Pe ua saunoa faapea e leai se malosi o le Kapeneta e fai se faaiuga. A o ai le aao malosi e fai faaiuga i le mea lea? Palemia ma le Kapeneta o le faaiuga mulimuli lena e fai ai suiga lelei mo le atunuu. Faafetai Laauli. O lea foi la o lea i le mataleipata ia le folauga foi ia lea vaega. O le social development ma le infrastructure. Pei o lea na otegia leaga ai ia se tasi foi o faifeau i ina ia Maile i le taumafai e faamalamalamaina. A o le vaega o le tatou anavatau o le faafoi o le manuia i le atunuu. Faafoi, ioe, e le o le e le o le mea la o galuega tetele, po o fale tetele, po o malae vaalele, po o uafu, po o le, ae pei o le anavatau a tatou, o le o i aiga e faafoi i tua le manuia i aiga i le lautelega o le atunuu. Ae pei o lea na faalogologo atu i le otegiana e Tuilaepa o si faifeau lea po o se tiakono, ina ua taumafai e fesili tonu lava i le vaega lea. O le a sau faamaninoga i le eseesega o development lea ua taumafai ai le tatou aiga ma le fausia o mea tetele po o galuega tetele i totonu o le atunuu e aofia ai le uafu lea i Satitoa? Se i faamalamalama si vaega sia faamolemole, Laauli. Ia, faafetai Tuilaepa. O le eseesega lena o faiga faavae a le HRPP ma faiga faavae fou lea ua faataavale atu. Tatou lea ua tatou o, o le a le tatou mau faavae, faamuamua tagata. O le Malo o tagata i tagata mo tagata. Social development na lea e te saunoa tonu mai atu i le EPA, faamuamua le aiga. O ai foi o le tatou mau lena. O lou aiga, o lou nuu, o lou atunuu, o le tatou matafaioi tauave faatasi lena. Faamuamua tagata. A o le mea lea e manao ai le faiga faavae lea a le HRPP, o e fau fale tetele, fai auala tetele, fai auala laupapa tetele, ona e a? O tupe uma na e fau ai mea na e toe o ai i a latou konekarate la e faatalitali mai tua. O le mea lena e fiafia tele ai le faigamalo lea na uma nei, e fau mea ia o infrastructures. Aisea? Ona foi e maua e latou galuega ma konekarate ia e tau faamalamalama atu nei i le soalaupule. O le eseesega la lena. O lea ua manao le Malo fou, tatou Malo, ave le manuia i tua i tagata, ave sao ai tagata. Le fia miliona lea tatou te pisa ai nei ma sue po o fea o i ai. A lea faatoa tasi le miliona, o lea faatoa avatu i nuu ma afioaga e fai ai latou atinae. A lea ua pisa. A o le tupe e ave sao i lima o nuu ma afioaga, fai ai a latou atinae. Ia a lea e vevesi mai fai mai po o le a le mea ua ave ai nei mea e le taunuu e le tupu. Ua uma le fai mai e le taunuu le tupu, pepelo ia lea foi ua laga mai fai mai o latou e fia Taitaifono i Komiti. Au ka le iloa le saoni po o le tui. Ua sa le maga solo le mea. Ioe, ua uma fai mai nei e le mafai le 20%, a lea ua fai mai solitulafono le faiga. Sole. Malo. Ae sole ia. Ua iloa foi e pei o le taaloga foi lele ua le iloa e le tamafuso po o fea pe faasaga i luma pe faasaga i tua. Ua le iloa po o le a le game plan. Ua le iloa tamafuso po o ai e faalogo i ai, po o le solo vae, po o le solo ie, po o le solo afu, po o le faiaoga. O le mea lava i ai. Ia ua fetaulai solo le mea, ia ua ta le iloa, ua ka le iloa po o ai la ka faasaga i ai. Toe sau le malamalama o ia, rifo le malamalama o ia, sau pogisa le isi, sulu age le isi, ia kau faaku ma kau tootoo lona isi. O le mea lena lea e alu i le taimi lenei. Malo. Ia, malo. Ia, e tele ni fesili Laauli a ua fai alofa atu, o lena vaai atu ai e le i tali ai au laei. Ioe. Ae ua ou matou faalogologo atu o pei o lea ua amata ona talatala lau ato ponapona ua le toe natia lava se mea. Ae ua ou manatu taoto ia ia Tapuala lena vaega. Faitalia Tapuala ma le vaega lea o le tatou sau faasau pea le tatou ata faasolo. A lau fesili mulimuli Laauli faamolemole, ou te avatua e lau polokalame le taua ina ua afatia Samoa i se vaimea o le 79 le 80, se pe sao lau taumate. Pei o i ina lea na liliu ese ai le faigamalo a tatou mo le tapenaina o le laueleele ma le gataifale. Ae agai loa tatou agai i le tourism. O lea la ua e toe tulai mai, tulai mai le tatou aiga fou, pei o lea ua toe tapena uma le laueleele o Samoa ma lona gataifale. O le ola lena o Samoa na aumai e le Atua. Ae pei o lea e taumafai le isi vaega e tumau pea le fausia o landscaping, ioe, ona o le tourism ma fausia hotels, ma fausia se vaalele, a o lea pei e aumai e tatou le laueleele. Te i e toe faalautele le vaega lea mo le silafia e le tatou atunuu, le taua o le toe lalaga e Samoa o lona tofi mai le Atua. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai. Faafetai Tui. O le tatou atunuu, e tofu lava le tagata ma lona matafale e ola ai. Malie. E eseese uma lava tatou ma vaisua ia, ma atinae e feola ai le tatou atunuu. A o le matafale pito i sili na toatele tagata e feola i Samoa, o le laueleele ma faatoaga. Malie. Faiga faiva, fai lafumanu. E leai se aiga i Samoa e le tua i le mea lea, o lou tofi, o lou suafa, o lou faasinomaga. Ma o le aotelega lea o le mea e tatau ona ave i ai le faamuamua, ona o i e ola ai uma tatou. E le gata o le mea taumafa ma le mea tausami o le aso, ia o le tupe faasili e maua ai le tatou tupe i oloa e aumaina atu i fafo. I le tatou liliu la i le turisi, e le o se mea faaletonu lena mea, e le faapea o se mea le lelei le tatou o i le turisi. A o le mea na tupu, tatou o ave uma tatou fuamoa i le ato e tasi. Na matuai fuli le Malo e ave uma, ia na silafia Soefoina, Ua soo le lalolagi ma e siva ai e faalauloa le atunuu. Ioe, e le taitai lava lou totogi, le tourism owes you. Ioe, fealuai ua leva na e siva e faalauiloa Samoa. Ia o le a lea le mea ua tupu? Na ona sau lava le Koviti, tu le taofi, leai se tatou mea o toe maua. Puni sell hotel, bankrupt hotel, ua e silasila i le mea ua tupu. Malie. Malie. O tatou faatuatuanai le esetete tau tatou ola ai. Tiai koko, tiai popo, tiai fai, tiai talo. Ia tatou o loa taumafa aisa ma falaoamata. Ua silasila la i le taimi lenei e 40, 60 pusamoa mai fafo lea tatou te aai ai. Lea taumamafa ai le atunuu. A faapefea ona le mafai ona tatou faia ni lafumoa ma ni lafupuaa ma ni lafupovi e fafaga ai lava le atunuu. Mafua i se a? Ua ese le mea ua ave i ai le faamuamua a le Malo. Taimi la lenei, ia lea ua tatou toe savavali sao a tatou toe o i le mea e tatau ona tatou i ai. Pe faamai, pe afa, pe matagi, pe a, e maua lava le tupe i Samoa leaga o lea tatou te i nei. Pe le sau le vaa oloa taeao, o lea e maua puaa ma povi ma talo ma ufi ma koko ma popo, o a uma mea tatou te tausasagi ai. Malie lava. A lea la ua tupu le faalavelave i le lalolagi globally. Ia lea ua tatou tu tilotilo, e le pisa mai nei ua sioki le alaisa, sole. Ia se alaisa se tatou matai. Ia. Ua pei ua makagagaga. Le sa'i a le itu le la i o. Ia. Ia, fai mai ua taugata le alaisa. Se o mata o maasiasi lena upu. Ia. Ana fai mai nei ua leai se talo o le atunuu, ua ou fai atu e talafeagai leaga o le talo, o le talo o Samoa. Ia o le sioki lea o alaisa, ia, ia o le a le tatou mea e fai i le alaisa, o le alaisa mai o i la atunuu. Ae pei o le agaga lena, aua o lou foi upu lava e masani ona ou faia Suefuaina ma Tuilaepa. E le vale mea a tatou matua na fuafua. Malie. Ae vaai nei i mafaufauga a toeaiina, o le tatou 1 sene, o le ata o le niu po o le popo sa i ai. 2 sene o le ata o le koko. Ia, 5 sene o le ata o le fala. 10 sene o le ata o le talo, 20 sene o le ulu, 50 sene o le ata o le fai. Le lumanai lena o le atunuu. Malie. Ia ua mai nei le faigamalo lea na uma atu nei, ia omai loa tatou o loa i le matafaga. Ia, taele le beach fale, e le fai beach fale uma le atunuu. Ua uma ai la ma le mea lena o le afe atu o le malaga, ia na ona afe lava o le taavale mai e totogi mai $30. O aso ia o lou savali fua e taele, taele fua le sami. Ona ua faataua le tulaga tau pisinisi tau turisi. Ae le o se mea faaletonu. Pau lava na o le mea, ia paleni uma mea e tuu i ai tatou fuamoa, po o le a le mea e tupu, ia a la e mafai ona tatou soifua ma ola. Se o le foi ua tuuaia outou i le leaga i le sii o le tau o le soifuaga. Lau fesili mulimuli faamolemole. Ia, o le kau lava lenei o le kau o le kaupuaa. Ia. O le faatoa, o le faatoa ma vaiaso. Matua aso ia soifuaina, aemaise foi Tuilaepa, sa i ai le tatou Price Control Board. Yes, yes. Sa oo i lima o le Malo, mea lena o le fuafua o le tau oloa, komiti o le tau oloa. Tatou te o atu i aso na taatia le pepa tele foi lea i luma o le faleoloa e iloa ai le pauga suka, falaoamata, masima, agiagi, mea uma lana sa fai le tatou Price Control Board. Ae nofo loa Tuilaepa ma aveese uma le Price Control Board, vaitaimi o le 1980, 90. Ua a nei la le mea ua tupu? E le mafai ona tuuaia le FAST e le ni oloa a le FAST le aumai e pule le fai oloa ia le tau ana oloa. Ua le o toe i ai se komiti o le tau oloa. Mafuaaga lena, a sau lava la le taga alaisa ma le taga falaoamata ma le taga suka o le tau lena, pule latou. Ioe, ae pei o le tulaga lena o lea o le a toe tau faatulaga e le tatou Malo fou, le tulaga lena ina ia mafai ai la ona control e oo pea lima o le Malo, e fua ai le o faalemafaufau lea ua oo i le taimi lenei ua o le Koviti ua le toe feoai ni vaa, ua le toe feoai ni vaalele, ua le toe faigaluega tagata, ua siitai i luga le tau o oloa. Ia a o lea o le a tuuai mai ia tatou faatoa 10, 15 vaiaso talu ona oo i totonu. A o fuafuaga uma mamao nei, ua leva ona tatau ona tapena i ai aua aso leaga. Ia, faafetai. Faafetai, Laauli. Ia, malo, faafetai Laauli. Ou te manatu e le o toe tele foi se tatou taimi, pei lava ona saunoa atu le Afioga i le Faatonu, ia, e ava atu foi, leaga ua tatau ona fai se malologa, ua alu le aso, ia tainane foi o lenei vaiaso atoa, o faaaogase i a outou afioga e tusa ai foi o polokalame sa agai i ai le tatou aiga. O le na maua atu i le matou faalogo i nei, le faatalatalanoaga foi lea i o i Petesa. Ia e pei ona saunoa mai ai ia le foi sa tulai mai le foe e faatautaia tatou vaalele i le taimi ua mavae. E pei ua sa'i foi lea faapea i le umi na tutu le vaalele foi lea na latou sainia faamalosi ia Iuni i le taimi o le latou faamuli e vaai le tatou faigamalo. Na ia saunoa ai faapea, ia lea ua outou laga e fai ia taamu, o talo, o koko, pe la e maua ai ni paupau vaeane lau Afioga Laaulialemalietoa tainane foi Samoa o lo o faafogafoga. Ae sa tatau ona avatu ia le vaalele e fesoasoani, o lea ua ave ia mau malaga ia e foufou atu i le faaiuga o le tausaga i isi kamupani vaalele. A o le taimi lea ua tatau ona maua ai se tupe a le Samoa Airways, ia pe ana faapea ua outou manatu, ma outou manatu e avatu. Se aumai lava se saunoaga i le tulaga lea pei ona sa'i ai foi le Afioga i le Minisita sa feagai ma le vaalele i taimi ua mavae. Ia, se taimi Soifuaina ma Tuilaepa ona talatala atu lea e Leatinuu le tala sao. Aua e ese ana upu na e fai ma ana sa'i na. E le vifoa lana sa'i na e toe amo ai se isi fia miliona e le atunuu. O le matuai setea o lana mea na fai i le amataga i le saini o le feagaiga lea i le 6 tausaga. E le laitiiti le tatou tupe e toe alu i le faiga o le vaalele lea. Ma o lea e fetuunai i le taimi lenei le mea pito i sili ona taua e fai. Ioe, i se taimi, ia ona talatala lea. E le faapea a leai se vaalele ona taofia ai lea o malaga o lo o i ai kamupani vaalele o lea ua fia omai e fai le faiga feagaiga ma Samoa. A o le taimi lenei i le Koviti i le leai se malaga, aua e le faamoemoe le tupe maua i le vaalele, ia na o malaga tauapu ia. E faamoemoe le tupe maua i le vaalele i le 7 aso o le vaiaso o lele le vaalele. Malaga femalagaai. Ona iloa loa lea, ua maua tupe a le vaalele. Ae le mafai ona sau le vaalele tutu i inei a na o le fa malaga tauapu e ave ae leai nisi omai. O lana lava lena tali e tau talitali ai le sese o lana faaiuga na fai muamua. O lea ua tu le tatou Malo, faitalia latou po o fea sa'i i ai. O le tonu lea ua faatulaga e le tatou Malo, o le tonu lena e fai. Ma e tele mea faamalamalama mulimuli pe a maea ona faatulaga, ae puipui. Tatou te le toe fia oo i le mea na tatou oo ai muamua na matua tatou tu lava le e, uma le tu le e, tu le rim. Mea na na tatou oo i ai. A o ai la na amoa aitalafu na tui ma soifuaina? Amo e le atunuu. Maimau lava la pe ana pisa lau tafi, ae sau la e amo e ia le mea lea ma lona aiga. Ae aua le tele le tala ae oo taimi mulimuli na, na mei lea ae tiai a le atunuu lea ua tauavea kamupani. Ioe, o le tulaga lena, tele a upu, tele a sa'i ma na mea. Ia, ae malilie ia, malilie ia. Mapu ane ifo a le latou paolo. Ioe, a leai se mea e faia, fati le toagiu o le tagata ia. Malie, malie. O le isi vaega a Laauli o lo o fia maua atu lava e matou i inei se faamaninoga i le tulaga lea. O lea ua amata ona lagona atu i inei le oi o le atunuu ma le tala ma le upu faapea, o lea ua tonu lava le mea na na foi na na ilitata ai ia outou e pasia ia Tulafono foi ia e tolu lea ua i ai nei. O lea ua fua ma aliali mai i le lotoifale o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E se i aumai lava la se faamaoniga i sau saunoaga ma le agaga faaaloalo lava Laauli, pe moni le tulaga lea faapea ua le toe amanaiaina ni apili a aiga i latou mataupu i o latou measina pe a fia faaulu se tagi e apili ai le faaiuga a le Faamasinoga? Ia, faafetai. Masalo se taimi saunoa le Minisita o Faamasinoga ma le Minisita Lagolago. Ia, ae le i sese le mea lea sa matou augani ai foi i le taumafaiga o le Tulafono lea. O le mea muamua, e faafeiloai atu le Minisita ma le Minisita Lagolago o le Ofisa e omai le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga ae le omai le Peresetene ma Faamasino Samoa uma. Ia. O le a le faailoga o le mea lea Suefoina ma Tui? O le vaeluaina lena. O a lea ua amata i le mea na fai atu ai le e le sasa'i ai afi me. E lua loa ni pulega, ia lau felautoa'i loa. A lea ua tupu. E ua tupu. Muamua, Aveese faatonu, aveese tupu ma ee ma tamalii, ua leai ni faatonu. Lona lua, ia lea la ua sau nei le mataupu lea, ua le o toe i ai ni apili toe suesue. Fai mai lava e le Peresetene le faaiuga, na ona omai lava lau mai, uma. O lo o i ai foi le malosi atoatoa e vailiili ai tulaga ua tatou le o le process masani. Ia. A o i tonu ana i popolega, e loloto le mea. E loloto le mea Soifuaina ma Tuilaepa. A lea ua amata na fio le atunuu. Na ua lua vaai sa'i ia i luga o upega o faamatalaga. A lea ua sa'i le atunuu. E mea tonu lava lea na fefe i ai, o matai pule mai le Malo. Faamaoniga pule le Malo i le taimi e aveese ai lou matai. Tulaga ia, sa popoe tele ai. Tulaga foi le avega o fanua e fai ai fuafuaga a le Malo, ia, e le o toe i ai se pule tele. A ia puipuia le mea lena lea sa augani mai lava i le amataga. Ae se i tau faatoa ifo le sa o le tamaitai Minisita ma le Minisita Lagolago. Ia ona ou talitonu lea ou te talosaga e fai lava sana saunoaga e uiga i le mea la e tupu i tai. Ae le faigofie. Ia o le a le aoga e nonofo atu ai i le faamasinoga ae feoai solo mai pegi sifi i le isi pito. Ia ae manu lava le toatai o le afioga foi i le Minisita Lagolago ma le Minisita o le Matagaluega. E le talafeagai mea ia, o lea ua see le Malo fou. Tau na omai vaai ma tilotilo, tuufaatasi, fai le mea e tatau ona fai. Ia o ave lava ia o le faigamalo tuai. E foi sa ou taua e lau soalaupule anapo, o tagata nei na ave i ai e le HRPP e faamautu ai le latou faigamalo. Ma o tagata la nei e pito i sili ona tutua tetee mai mea ia tau susui atu. Ia, o lo o tatalo pea i le Atua e foai mai le onosai ma le faapalepale ma le taimi faatulaga ai. A alualu lava e le galulue faatasi mai lava, tasi lava le faiga, sui. O le upu sao lena Soifuaina, leaga e le mafai ona polota ai galuega a le atunuu. Malie. A lea fai pea, fai atu pea lava, o le Malo fou lea ua tulai, ma e leai se isi mea e agai i ai le aufaigaluega a le Malo, o le Malo e tulai mai, o le Malo lena e tatau ona omai e tautua. Ae le o le tasisi mai o fua e faapea o latou ua pule. Leai, o lea lava e faaoloolomaau lava ma avatu le agaga loto maualalo. Aua e le o nisi o alo ma fanau a le atunuu. Ia o lo o fai pea le mea lena o le faatautee. Malie. Ia ui o lea, ia, o lo o lava pea le onosai e sau tai malama. Malo, malo faafetai. Ia, tulaga e pei ona saunoa manino foi lau Afioga i le vaega lea e pei ona fia maua atu ai se matou malamalama. Ia, i le tulaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lea pei na maua i le malaga atu a le vaega o lo o puipuia aiatatau a tagata i le atu Aleipata i le itumalo i le Itupa i Lalo. E pei na talanoa ai ma tautala le isi faipule tamaitai a le vaega lea i le mafuaaga latou te le lagolagoina ai se uluai tamaitai ua seei nei i le tofi Palemia o lo tatou atunuu. Ona e faapea, e leai ma sina tala lava ma sina saunoaga se tasi a le Afioga i le Tamaitai Palemia e faamaualalo mai ai i le atunuu ona o au saunoaga foi e Laauli e agai i tamaitai o le latou vaega lea i tua o fake pages foi e. E pei o lana tautalaga lena, na aumai ai foi i luga ma le tulaga o le va nonofo ai o le faigamalo ua tulai mai nei, ia, ma le sui foi lea o le United Nation na e i lo tatou atunuu. Ia, o le a se finagalo e lau Afioga i le tulaga lea e pei ona sa'i mai ai foi ia ia sui o le HRPP? Ia, Tuifoina, e tuu pea le aiatatau a le tagata ia e fai. E matou te le aiaina, e pau lava lea o mata o maasiasi. Ia, ona o le liliuina o mafaufau o tinā i mea o lo o tatoso e le isi vaega i mea le talafeagai. La e faafofoga le atunuu i lau upu na fai ma le upu na lafo. Mo'i lelei. Faia sau tala agai tinā o le atunuu. Na fai lau tala i fake pages ia e taitai ai tamaitai ia o le HRPP. Ia, ia. O faafofoga i upu ia e lafo mai ia te au ma Fiame. Mo'i. Sefoina. Ua e faafofoga i tulou Samoa, e susunu ola maua. Mo'i, mo'i. O fea e pase ai le laina o le upu lea a Soefoina ma Tuilaepa? upu matautia e matuitui upu se ua Ia. Tafe totoi lo ta tino i nei mea e fai, a sa lava le onosai. Talofa. Ia o fea la le mea e o ai, talofa e. Ia o i la lea ua tatou vaai ai nei i le tele o le faaoloataua ia ma le tulaga o le tau faavalea e sese ai o latou mafaufau. O lea e taumafai atu nei se i faatulai le uluai tamaitai, ia se i silasila i ai. Silasila i ai i le mea na tupu. O le latou fesootaiga vavalalata lena ma le sui o le UN lea foi na fai atu ai lau upu le tamaitai lea e sui i le UN. Se ua le alalai fua i mea a le atunuu. A o fea na o i ai sui tamaitai uma ai o le HRPP? O fusi le fafine lena. Sau ma le fafine lena, aumai le message mai o le Secretary General. Ua 3 tausaga na uma na record, ae aumai ia le afiafi lena ua pei lava o se faasalalauga na fai ai ia le afiafi lena e faatautee mai ai le upu lea na ou faia. Toso uma mai ma tinā uma e omai e savavali, lalamua ai le Matagaluega a le Malo, le ulu o le Matagaluega lea o Tinā ma Tamaitai lea ua uma lana konekarate. Ona o se fuafuaga a se Vaega Faaupufai ua faaoloataua ai le atunuu. Na malamalama lelei lava le sosopo o le sui o le Malo Aufaatasi. Uma lena, o ia foi lena na sese ai le mataupu i le 10%. Ia mulimuli nei le mea lea ua saunoa mai nei, e talia le faaipoipo o le tama i le tama ma le teine i le teine. Ia, se silasila la i ai i le faiga paaga lea a le Malo Aufaatasi ma sui tamaitai o le HRPP. Ua outou vaai foi i upu ia e lalafo i le Sao Faapito. Se ofo, se ofo le loto o Soifuaina. Ia. Aemaise o tamaitai, o lea ua toe faaaoga e Tuilaepa ma le HRPP, ia toe faasaga lava tamaitai i le Sao Faapito. Tulou Soifuaina, na o se tamaitai e leai sona mafaufau, na te le iloa le mea lea ua agai atu ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e ave le faaeaea i le itupa o tina. O lea ua ono Palemia o Samoa o tamā uma, 7 nei, o le tamaitai. A lea e agai mai e lalamua mai tamaitai e tetee, talofa e. Ia, o le aasa lena o le osofai a le tiapolo o lea e alu i le taimi lenei. E talofa e ua latou le iloa le mea ua latou fai. Ia o i la le iloa ia, ia e toe goto lava le vaa o Tia ia Tia, talu la mea ia pe a faatamala. O le a mea na le o e ave lau upu i le faamasinoga pe a faapea latou te iloa e sao lau upu na fai? O le a mea na le fai ai le mea lena? Ia. Ae aumai fua le polokiki eleelea e ufiufi ai ma milomilo upu. O le taimi lenei o milomilo ngā upu. Oka! E alu atu le mea o lanu moana ae foi mai ua i ua lanu mumu. Lea sa faaofu le isi toeaina i Safata ananafi. Ia. O le mea lena lea e E alu atu i totonu lanu moana lona ofu ae sau fafo lanu mumu. E mo, e mo. Ia pei o le lagona lena. E lagona lava le faanoanoa ona e taulamua, a o fofoga foi la o tagata ia na fai ai lau upu. Ia. Malie. O le matua le migao lava ma le mafaufau. Mo'i lelei. A la e maua uma, o le itu lena na ala ai ona ou faia le talitonuga, e maua uma lava latou. La ua maua uma, la ua i lima o leoleo. Pau lava lau upu la e fai leoleo faatali, se i uma lelei lava le toa lelei le Malo, ia ona aumai loa lea i luma. Po o a latou upu ma tala ma iini ma mea uma e fai, o le a faafesagai lava ma le iini a le Faamasinoga ma le Tulafono. E le maimoa foi se taimi e fai ai se upu. Aua foi o le a ea sau upu ua tali suefuaina talu mai nei taimi. Faapea ea ua alu atu Satapou se tali ai se upu. E ai se upu. O lea lava e folo lava le oona. Ioe, mata o maasiasi ou te ofo. Ou te matuā ofo. Leaga o lea faatoa ou iloa atu nei le mea lena. A ua le mafai ona taofiofi ona o le a? O le fia o e tauave le Malo. E le o folafola nei fai mai e le i ta Kerisimasi sole. Ia ai seiloga e omai o matou momoe. E leai se mea e tasi. Sole, o matautia le faamaualuluga o tagata suefuaina. O le mea sili na mataga, o le fai o latou upu, e le i faia le faaiuga a Samoa. O se aatui lena i le tofa a le atunuu. E le i faia le faaiuga a itumalo nei fitu. A o le a le mea lea e fai? So, ia, le folafolaga foi lena na fai i le 42 sui na omai, ua a nei? Ia, pea ua oo i ai le 42. Ia, leai se mea. O le taunuuga lena. Ioe, ma o le agaga lena lea e tau momoli atu ai pea le agaga o le tatou au tapuai ma le tatou au lagolago, ia e faifai malu. Aua e le o nofonofo foi le tatou au lagolago, o la foi e omai lakou ia. Ia a o lea lava e taotaoama atu lava ma fai ai onosai. E ta loa le 8 i le po o le Aso Faraile lea o le a sau nei, ia ona tatou loa loa lea o le mataupu. Ioe. O i ina e uma ane ai loa ua fue le suavai. Ia. Malo, malo. Foi mai le auro o le afi. Ioe, ia ona tatou tilotilo loa lea po o le a le taunuuga o le mea lea e fai. Ia o lea e palepale malie lava e fai tali lava le ata. E le aua ne i ai se isi e aua ne i ai se isi e faamanualia sona finagalo. Ioe. Ae o le a tatou vaai i le mea e sue le mea e ola ai le tagata ia pe a uma le mea lea. Malie. Ia, saunoaga malie i lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga foi i le Minisita. Masalo e le pe toe lua ni nai au fesili, ia, ona leaga o lea e nofo e li'a foi i le tatou va nonofo ma le tatou va fealoaloai e tusa ai o le sefega foi o le malosi aua nisi fuafuaga o le tatou Vaega Faaupufai i ina. O lea ua manino le matou faalogo atu, o lea ua matuai tu ma le malosi le aao o le Afioga i le Sui Palemia, ia, i lafoga a nai o tatou faifeau. Ia malo le tauatai foi i lo outou faiva faa-Kapeneta i ia tulaga. O lea e matuai tetee lava i ai ma sa'i atu foi le Taitai o le Vaega Faaupufai i lo outou, ia, ma toe faatusatusa mai ana Tusi Paia e 3 lena sa faamatala mai ai uiga o le Tulafono o lafoga a le aufaigaluega a le Atua. Ae se i faamanino mai lava i sau saunoaga, o fea tonu lava, aua o lea e pei e tele vala o le faalogo atu a matou i inei, i le upu lea o le aufaigaluega a le Atua, lea na aami mai outou e tou te feiloai, ia aemaise foi le Afioga i le Minisita. E le faapea mai isi, o le fono foi lea a Ekalesia Soofaatasi. Ia ae faapea atu le finau a le isi vaega a matou i inei, e leai na o faifeau lava o le EFKS. Se aumai se faamaninoga i le vaega lea i lau Afioga ma le agaga faaaloalo. Ia, o le feiloaiga lea na fai, feiloaiga a Ekalesia uma i Samoa. Malie, malie. E manatua foi tasi lenei tatou anava na tatou tautatala i ai, tulou foi le faafofoga a le atunuu. A tulai mai le FAST, ia, o le lafoga lea a faifeau e aveese, ma ua uma ona fai le tonu o le mea lena. Ae le i aveesea la Suefoina, e tatau ona toe aumai faifeau se i toe fai i ai le fesili. Leaga o le mea lea na tupu, e pepelo uma faamaumauga o talanoaga na fai muamua. Manatua foi o le mea lea lea e tusi uma i lalo i consultation na fai muamua, ioe, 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 ioe. Ae uma ane le mulimuli, faatoa iloa, e leai, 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 forced to leai. O le mea lena na oo i ai le mea. A na le toe vevesi le Taitaifono le EFKS, na ala ai ona toe fai le suesuega, iloa ifo ua pasi le Tulafono ae toatele le au leai. O lea na ala ai ona toe faasao le consultation lea. O le faasaoga la o le consultation lea, ia faamauina e leai na tetee uma Ekalesia i le lafoga. E le la faatoa faasao ananafi, talaatu ananafi. Lea faatoa faasao ai le consultation na pepelo ma sese na fai. Ia, ma agai ai loa ma le Sui Palemia, o le tu lelei taofi, toso le taofi lima, ia, toso loa ma le pa. E le toe faia lena lafoga. Ia la ua uma ai nei. Ia, a o le upu lea faapea o le toe sauna mai, saunoa mai o le Palemia, ia, o le le foi sa avea ma Palemia i ona talitonuga faalelotu, ia, ai ua sauni si toeaina e alu i le monaseli lea i Moamoa. Sili agai i ina, ioe. Aua ua oo lava i faifeau ua lui lava e le toeaina foi lea e sili atu lana mau. E pei lava o le Koran, e le isi tusi na ua fealuai ma le toeaina i le taimi lenei. Ioe. O le Koran a le Mosalema. Ia na, e ua le toeaina e tau, e alu alu na talanoa i lau faapapomu. Ioe, ia papapaga ona pomu asu ia, pa apasi, ia tulou lava le atunuu. Ia na o le faatofa mea i, ai e pi. Ia o le mea lena, ae afai ua saunoa le toeaina i tulaga faa-bibliography, tapena le kola, ia tapena ma ana Tusi Paia na e valu na ua i ai, ia alu loa e faatoese ia Moseniolo, ia na avea loa ia ma pakele. Ioe, e faigofie lena. Malo, malo. Ia. Faigofie lena. Aua tatou te fiu e faasaosao aku, e fai mai a ia e ave mea kaigo, o kaigo ma Apelu ma Kaisala. Ua kuu faatasi Kaina ma Apelo ma Kaisara i se Masalo, o Vaelupe foi e saunoa i lau Afioga i le Minisita. Masalo o le faauuga lena e malaga atu ai Tuilaepa e fai ma o matou sui i le faauuga o le toeaina pe a faaee lona. Tapena lelei mai o lua se kola lelei o le toeaina. Ah, ua mo faifeau foi e saini i luga o le internet lona qualification. Ah, e olo foi nei e atoa le 10 tausaga o e aoga, ioe, ave oe ma metelio, ah, ave oe ma tagata e te alu e tauave le galuega a le Atua. E fai e o le aki e piko Paul tama o le ekalesia, e faasao atu ai maua le tosi. Ioe. E fiku gagaga ngā o le a sue ai le kofi o le toeaina. E o foi le mea lea kupu, o le gagana i gagana eseese ua ka le malamalama po o le a le gagana. E le ai nei ai taeao, sole, ia oso mai le ua e felagolagoai pei o le fee, se tulou a Samoa. Ioe. E lagu kongu agaga lagu ai kupa'i ananafi i le kou mafuaaga. Okay, okay, sikoiga, ioe, ia, o mea a le Atua. Ioe, e le i lagona muamua e tupai le mea lea o le ulufale i latou tapuaiga masani, ae latou tupai, sole, tai a le Agaga Paia lanu mumu ma tupai. Ia, ua malie foi le tatou feiloaiga, ma ua le uma foi, ae sa i ai lava le manatu e avatu ni nai fesili foi, ia, i Tusi Taai ia na e fofola. Ia, a ua faaaloalo foi ona o lea ua saunoa ia lou faatonu. O le a lafo ia ia Kapuala, ia, e fofola i ai Tusi Taai na, ia, na o le matou taputapuai lava ma o matou poepoe ata atu i nei. Ia. Ia. Leaga e ese lava Tusi Taai e ave ia Kapuala. Ia. Ese Tusi Taai e avatu sao na o lua lima e te lua silasila i ai. O Tusi Taai la na taalo ai tatou. Ia. O le mea sili la ua, o le mea sili lea ua sau ia le faaupuga lea, lea ua e sau nino i ai. Ia o le a ma sauni atu foi la ma tapena i ai le vaiaso fou. Ia. Ioe. O le a aumai e le Atua se isi malama mo maua i le vaiaso fou pe a tusa ma lou finagalo. Ia, e manaia foi ae tatou toe feiloai i le Aso Toonai a Gafua nei a outou. Ia, ma faaumiumi ai se isi a tatou taimi, leaga o lo o popole atu pea. Ia. O iloa foi na o le au Falesaio ma le au Tusiupu ma le au Kelona e ave ai Tusi Taai. O lea ua ave Tusi Taai ia Tapuala. O le isi Falesaio lena lea la ave i ai. Ua uma foi na ave le isi ositaulaga lea o E.T. ma Papalii le. A o lua la, o lua la ositaulaga seli. Lea la avatu lua Tusi Taai i le Aso Gafua. Ia le lua le i ai lea. Ia ma fai ma lua. Ia. Ua lelei, o le a faapena ona fai. Ia o le mea sili, mea sili lea ua maua atu. Ae taatia pea la ia Tapuala le Falesaio ma le au Senitulini. Ia, ae e ai le manatu, ia ua maea le tatou feiloaiga ma le tatou mafutaga. Malie foi le faasua, saunoaga malie foi i lau Afioga i le Minisita. Ia, ae atu ia nai toe minute ia o le tatou feiloaiga i le aso, ia e aumai ai se saunoaga, ia, a lau Afioga, ia, mo nisi foi o taofiga o le a alo atu i ai le Malo, ia, a o lomaloma ai le faiga palota o lo o folifoli mai. Ia, o... Faafetai Soifuaina. Ia, se upu ua laavale Samoa i lenei aso faamalulu atu. Ia, o taimi lava foi o suaga o le vaatele. Ia, e lelei lava le fai ma tatou telitelie Soifuaina. Aua le faamamafa se mea. Afai ua mamafa tu, ia faamama mea mamafa. Aua o le upu lena a le tuaa o Tuilaepa. O le upu lava nei a Tifale, e le mafai ona galo, upu nei a le toeaina. Faapuapua mea umi, faafaigofie mea faigata, ioe, Faamama mea mamafa. Ona le toeaina e le mafai ona galo le upu na atifale. Ioe. Ia ma o lagona na o le aso lenei. Samoa ma lau faafofoga mai, o lo o agai pea le tatou faigamalo e alo le foe. Ma e le o faataga alo foi ona o lea matou te iloa o lo o lutaluta pea le gataifale. Ae na i ai le to manu i le aso na matou omai ma faamanuiaga a le aufaigaluega. Ua faamanuia le Atua faigamalo fou. Faafetai. Ia, talitonu le mea lena, ma e leai se isi mea sili. A o faamoemoega i le tapuaiga, o fea lava le mea o maua mai ai lenei faatalatalanoaga, ia viia le Alii i la outou tatalo, ma la outou tapuai mai foi Samoa, Samoa i ona tulaga faalupe mai mauga seia paia mauga iti. Tainane foi le tapuaiga a le Talalelei. Tapena se tatou taimi lelei, lau Afioga i le Faatonu, ia, ma lau Afioga foi Soifuaina, tatou talatalanoa. O a nei mea o mea mamafa tu a la tatou vailiili ina ia aua, aua, aua ne i toe tupu nei mea ia Samoa. Faafetai. O le upu masani, toeitiiti lava tatou tuai. Malie. Moi. Almost late. O le a lava la le taumafai mai o le fili, o lou talitonuga ana le finagalo le Atua, e tulai le aiga o le faatuatua i le Atua Samoa tasi e le tupu. Moi. Malie lava. Ana finagalo foi le Atua e Palemia le tamaitai muamua ia Fiame le tupu foi. Ia lea lava la e alu le talitonuga ma le faamoemoe, ia faasolo pea le au tapeloa o faigamalo. Ae faafetai mo lou taimi. O lea lava matou te tapuai atu nei ma le tatou aiga atoa. Lo toatele nisi o matou mafuta atu lenei aso ma le faamoemoe, ia o lo o matou tapuaia pea le alofaiva. Ia, ona o le manatu i le tapuaiga a le tatou atunuu. Ae faafetai mo le avanoa Soifuaina, matou alolofa tele atu. Ia ma talitali mai le taimi e avatu ai tatou talo ma mea ia, o le taunuuga lena o le tatou talanoaga. O le avatuga o le tatou export i nai aolua matui e amata ona faasolo. Ia manuia tele le faaiuga o le vaiaso, matou alolofa atu, faia soifua. Ia, o le a faapena ai ona fai vaeane le saunoaga i lau Afioga i le Minisita. E le itiiti le agaga faafetai ona ua maua moi, maua mai se ma avanoa ma Tuilaepa tatou te feiloai ai. O le viiga foi o le Atua ina ua auomanu faiva sa outou alofaiva i ai i lenei vaiaso ae tainane foi o lenei vaiaso. Ia, aumai e le Atua manuia ma to ane i outou i outou Matou alolofa atu Soifuaina. Ia, la faapena ona fai, faafetai mo lenei aso, alolofa atu foi, alofa atu i si ou uso ia Viiga lena i ou tafa, ia, fai e vave ae, ae kuu loa ngā mea ae sau nei koe fai ni maau siva, ia ae la fuafua se tatou taimi i le vaiaso fou, ia tatou te toe feiloai umi ai. Ae mo lenei aso, alofa tele atu mo outou uma lava ma le tatou aiga, ia soifua ia ma ia manuia. Faia soifua. Ia, tonu o lena ua logo maua mai foi i lo outou faafofoga Samoa, ia tulaga foi o le feiloaiga foi ma le Afioga i le Minisita, Susuga i le Laauli o le Malietoa, Afioga foi i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e tusa ai o mataupu sa fetalanoaai ai i lenei aso. Momoli atu foi le agaga faafetai, ia ona o la outou tapuaiga, lo outou fita faafogafoga, ia tainane foi o le aumai pea o la outou lagolago, ia e tusa ai o mataupu ogaoga o lo o fefinauai ai pea upufai ma o Malo o lo tatou atunuu i lenei vaitau. O lea ua 1 le minute tea ai nei le itula e 7. Ia, avatu foi se pese lea, ia se i tova ai foi la outou faafofogaaga Samoa i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Si mai le faafofoga. Ua ou taoto i le pō, ua lata lou moe. Afaufau mai, ua le mavae le amo oe. O oe o le maatai mane, e tutasi le mana. E E sili oe Penina o lenei olaga. Ei o se la me pasusulu e ai le agaga. A o se rosa fua matala ua sasala. Ei o mataua o timunga mai le lagi. Ua faapena lou alofa, ua naunauta ia oe ali. E tele sami ma vai, sa o sa ele ai. Faatoaga fua manogi, sa o savali ai. Ai o le rosa e tutasi, sa i le maunga e o Arasi. Lea ua fai Mosei, ua fai foi mau ave. E o se la me pasusulu, le ai le agaga. A o se rosa fua matala, ua sasala. E o mataua o timunga mai le lagi. Ua faapena lou alofa, ua naunauta ia oe hani. E tele sami ma vai, sa o ele ai. Faatoaga fua manogi, sa o savali ai. Ai o le rosa e tutasi, sa i le maunga e o Arasi. Lea ua fai Mosei, ua fai foi mau ave. Ei o se la me pasusulu, e ai le agaga. A o se rosa fua matala, ua sasala. Ei o mataua o timunga mai le lagi. Ua faapena lou alofa, ua naunauta ia oe hani. Ua faapena lou alofa, ua naunauta ia oe hani. Siufofoga matagofie o aufaipese so e fefiloi e pei ona faafefia atu pea aua la outou faafofogaaga Samoa i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. 7 minute te ai nei le itula e 7. auaunaga lava a le siufofoga o le taeao fou, ia, e le mafai lava ona alualuloa e aunoa ma se lagolago foi, a o se fesoasoani. Ia, e auaunaga a le susuga ia Rupio ma le faletua ia Fou, loa la matou mafutaga. O si kamupani Samoa lava lea, toe Mexico foi i le isi taimi. Ia, o lo o matou vaavaalua, fesoasoani malosi foi ia i mea tau seleni a lenei auaunaga. Ae o le kamupani e faauluulu i si alii Mexico, ia ua mafuta atu foi i se tasi foi o tamaitai o lo tatou atunuu. Ia, o le auaunaga la, ia, o lo o tautuaina le atunuu i mea tau taumafa eseese a lo tatou atunuu. Ia, a taua loa tulaga ia o taumafa eseese, ia o lona uiga o mea uma lava e manaomia e le soifuaga faa-Samoa e aua ia taumafataga, ia e te maua uma i i le auaunaga lea. Usi mai foi la le faafofoga. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fia atu matala atu o aao i le L Rupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90825. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau, vai le te te se nei mai mau. A fifi malu o le tama, vai le lau ulu nei matalatala. Le lau fai fa pito te tonu, vai i masai pa pe o se tomu. Vela mai loa o le tama se whaalai. Ngā pese ange iso le ngā leo Sofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. Ka ki koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. Taimi o le ia aemaise a tama le ia o le matou aiga e 100 a popo e fai ai le Oi, ulu palusami. Ia lea ua tatou i nei atunuu. Ia. E pau, e ke kau silafia se fale mo i. O lena foi na tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Al Rupert Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei. E maua uma i nā se te alu atu uma na sound le Al Rupert Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California, 90825. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupios Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupios Junior Market. Ia, o lena ua outou faafofoga mai ia i vaega uma e pei ona auauna ai foi si alii Mexico ma si ona faletua ia Fou, ia i le faamalieina foi o finagalo o le tatou community Samoa i lenei itu o California i Saute. Ia, ae aua la ne i galo, o lo o i ai foi le auaunaga a le Western Union mo tupe lafo i lo tatou atunuu. O le viko Western Union, ia, o lo o tulai mai e $2.48 sene Samoa i le tālā Amerika e tasi. Faapea la e te meliina ma lafoina lau seleni i lou aiga i Samoa i le Ria Money Transfer, ia e tulai mai e $2.46 sene, $2.46 sene Samoa i le tālā Amerika. Ia, o tulaga na o lo o i ai ia le auaunaga foi a le lea foi faipisinisi o le tatou atunuu, le tamaitai o Fou ma si ona alii, le susuga ia Rupio, ia e pei ona i ai le faleoloa lena i lenei aai o Long Beach. Ia, o le isi faasilasilaga e faasilasilaina atu mo lo outou paia ma lo outou mamalu, o lenei lava vaitau o le soifuaga ua auala eseese mai gasegase o lo o afaina ai le soifua ma le ola. Ua le gata i o tatou tagata, ia e faapena uma lava foi i le lalolagi, ona ua tele lava suiga e sau lava i luma le televave o le soifuaga ma le televave mai o ona suiga, o taumafa foi isi vaega e ono afaina ai le soifua maloloina o i tatou. E le gata i lea, o le ea o lo o tatou manavaina, ia ma nisi lava foi tulaga e pei ona maua ai tatou i gasegase uiga eseese. Taugata ia togafitiga foi a fomai. O le mea moni lava lena e le taugofie. O le mafuaaga foi lena o le saili o nisi ua i ai le atamai o le Atua i auala o vailaau eseese. Ia lea foi la ua oo mai se isi foi o vailaau i lenei foi vaitaimi, ia, o se vai uiga ese foi le molimau a i latou ua o latou tagofia. Ia, o le vai la lea ua outou silasila mai i ai, ia, e taua lona igoa o le Asia Redox, o le Asia Redox po o le Asea Redox. E aoga mo selula, cells o tatou tino. Ia, o so o se mea lelei lava, e te le maua i se tau taugofie. O le uiga o lau tala, e pei e tele lava nisi fai pisinisi foi e faapau tau o oloa. Ia ae mea moni lava e pei ona outou silafia, o se oloa e le umi ona faaaogaina. Ia, e faapena foi la i vailaau o fomai. E taugata ia tupe e totogi e vaai ai le fomai, ona ua aoaoina faapitoa foi. E le itiiti tausaga e aooga ai fomai. Ia e le gata foi la i lea, a o vailaau foi faapenei, e le taugofie. O lona uiga, o se mea faigata ina ia maua ai se toomaga ma se mea lelei. O tulaga la ia, ia, o lo o faatauina i lenei atunuu le vai lea. A e manaomia la ia se vai, ia e faataitai foi i ai. E lelei lava lo tatou asiasi i mea uma lava, ia, ona o le togafitiga o gasegase. A manaomia la, ia ona faafesootai mai lea o le faletua ia Soli Ulale i le telefoni 562 370 0062. O i nei lava ia i Kalifonia i Saute, ia, o lea ua amata ona faatauina ia i lenei aai o Long Beach, ia i lalo o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ia o lo o vaaia la lea vaega e le faletua ia Soli Ulale, ia pe a manaomia ia e te fia taumafa i le vai lea, ia ma e fia soifua maloloina. Faafesootai mai la le faletua ia Soli Ulale i le telefoni 562 370 0062. Ia, o Niu Sila, ia o lo o faatautaia lea vaega i le vai lava lenei e le tamaitai ia Sonia Atun. O le tamaitai ia Sonia Atun o lo o ia faatauina le vai lenei ia i le telefoni numera 021 208 2571. Toe faafofoga mai o le telefoni faafesootai ma maua i ai Sonia Arton 021 208 2571. O Ausetalia, ia, o le tamaitai ia Lucy, ia, i le telefoni 043 454 1413. Faafesootai Lucy i Ausetalia mo sau vai i le numera o le telefoni 043 454 1413. Ia, o le Asia Redox ia mo lou soifua maloloina. Tulai mai le tatou taimi, 17 minute e tea ai nei le itula e 7. Ia, ua sauni mai foi le afioga ia Leilua Ame Tanielu ma tatou tala mai lo tatou atunuu. Usi mai le faafofoga. O atamua le siufofoga o le taeao fou i lenei foi itula. Ua faaiu ma le manuia tuiga tele lona lua o le Koviti-19 mo Savaii ma Upolu nei i le aso Faraile. O saunoa ai le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, Valasi Luapitofanua Toogamaga Tafito ina ua fesiligia e Atamua i se taunuuga o le tuiga o ananafi. O lana tali mai, na i ai le suiga i le fuainumera o tagata ua uma ona faia tui, peitai, o lo o tuufaatasia e le Ofisa o le NEOC le taunuuga, ae ua molimauina le toe faauma ai o tui o le tusa o le 10,000 sa totoe mai o latou tui lona lua, ma le toatele foi na faatoa fai o latou tui muamua i le aso Faraile. O latou na faatoa fai foi o latou tui lona lua i le masina o Ianuari o le tausaga fou. Saunoa le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa, o lo o maua pea avanoa o le atunuu e faatino ai tui. I nisi o tala lea ua faataunuuina ai nei suiga o faiga faavae a le Malo talu ai, e le Malo fou ua i ai nei e tusa o faalauiloa sa masani ona fai i tausaga taitasi mo faifaatoaga ma le aufaifaiva. Sa masani ona faatino i Upolu o nisi taimi e fai i Savaii i se nofoaga e tasi. Ae ua i ai le suiga laitiiti mo le faiga o faaaliga, o le a le tapu vaetasi i se nofoaga ae o le a faatino i nuu ia ma itumalo. Fetuunaiga o faiga faavae e tatau foi ona i ai se fetuunaiga o tupe ua faaagaaga i ai. E ala i le Talomua a nuu ma itumalo, lea ua tamua ai nei le afioaga o Vaimoso i Faleata i le Aso Toonai nei, ma faagasolo ai nisi o nuu ia po o itumalo foi e faaauau ai lena polokalame. Ua fautuaina ia Minisita ma Matagaluega ua faasoa atu i ai Tala o le Tupe mo vaega eseese i totonu o le atunuu. Saunoa le Afioga i le Palemia i le matau i tausaga ua tuanai, o tupe e faasafua atu e tele ina tuai ma e tele foi mafuaaga. Ae ua fautuaina Minisita o le Malo fou e faagasolo loa fuafuaga o lo o faatino i Tala o le Tupe, pei o le $10 miliona fesoasoani i le aufaipisinisi tauala atu i Matagaluega o Alamanuia ma Leipa, $5 miliona mo le vaega o turisi, $2 miliona mo fale po o aiga e vaivai le tamaoaiga lea o lo o galulue ai le Matagaluega o Tupe ma le ADRA, $1 miliona mo tinā ma tamaitai i luitau o le sauaina o tinā ma fanau, $2 miliona mo Komiti Tumamā i le latou foi tautua, $11 miliona fuafua e tai 200,000 a le itumalo e tapena ai mo le poloketi o le tai miliona tala lea e faatupe i Tala o le Tupe o le tausaga fou. O nisi na o vaega lea ua faasafua atu i vaega eseese o le tatou atunuu pei ona saunoa le Palemia aemaise vaega tau pisinisi. Nei saunoa o le lagolagosua i tagata o aafia i sauaga ma le aulima vaivai lea ua faapau ai le 20% o nisi o auaunaga a le Malo e faamama avega i le lautele, pei o le eletise, le suavai, o le lesitalaina o taavale, ma le faapau o totogi o le National Exam tamaiti aoga, faapau tupe totogi Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ma le totogi o le vaai o le fomai, a o le tusi folau, pasese o vaa i Savaii ma pemita mo fale. Saunoa le Afioga ia Fiame o le agaga o le faamama avega i tagata lautele. Na ia saunoa foi ua amata uma ai i le masina lenei o Novema nā fesoasoani i o tatou tagata. Ua i ai se isi faiga fou a le Malo fou e aumai ai i luma Lipoti Faaletausaga a Matagaluega. Saunoa le Palemia e o mai ai faaulu e faamanino mea o tusia i latou lipoti ma avanoa ai e faasoa le Kapeneta ma faaulu o Matagaluega. Pe o le 10 tausaga talu ai pei ona ia molimau sa tele ina le toe talanoaina i le Palemene lipoti na e pei ona masani ai, ae sa i ai le suiga i le suesuea lava o nā lipoti e le Komiti o le Palemene ma le Matagaluega ma faataatia ane i faamaumauga a le Fono sa aunoa ma le faatalanoaina e le Palemene, ae ua tagai ai nei le Malo fou e toe avane i luma nā lipoti i le Kapeneta mo lona faatalanoaina a o le i faasolo atu i le Palemene ma ana Komiti. Ata Muana mai Samoa i lenei itulā, manuia toega o lenei foi aso. Tulai mai le tatou taimi 22 minute tea ai nei le itula e 7. Manino la outou faafofogaaga, ia, i le lipoti o mea sa tutupu, mea o le a tutupu, ia, ma mea foi na tutupu o lenei aso i lo tatou atunuu i Samoa, e pei ona fofogaina mai e le sui foi o lenei auaunaga le siufofoga o le taeao fou o lo o i Samoa, le afioga ia Leilua Ame Tanielu. Ia, e tele lava mea o lo o e le gata o mea ua manino, o mea e le i iloga ona manino, ma mea ua matuai le manino lava i lo tatou atunuu i lenei vaitau. O le mea moni lava i le vaai atu i ai, e foliga mai o lea ua ataata mai se manino mo mea uma e le o manino i lo tatou atunuu i lenei vaitau. Ae e pau lava le faamalosiau foi lea a le saafe o le faioa ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, o le fetalaiga foi lea a Iesu, amuia e le talitonu, le sao o le mea, amuia e le vaai mai ae talitonu mai pea. Tusa o lea tatou te vaai i se ataata o se mea o lo o faalialia mai. E faapea ane lagona, o fea o i ai le tonu? O fea o i ai le sao? Leaga afai foi e faapena, ua ila foi lo outou silafia. Ae pei lava ona ou gaganaina i le taimi ua mavae, o lo o olioli mai se manino mo mea e le o manino. O lona uiga la, o le faatuatua e fai ai le vaai lena. O le faatuatua e faatino ai le vaai lena. E le aoga ona o tatou nofo pea i le le manino. Auā ua tele tausaga o tatou saisaitia i le soifuaga le manino. O le uiga o lena faamatalaga, ua leva lava ona feagai tagata faigaluega a lo tatou atunuu ma le $2 ma sene i le itula. Na gata ai lava lea o le vaai i ina. O la e faapea mai o le mea sili lava, o lea e maua se tupe e ola ai. A o le faasolo i luga le tau o oloa, faasolo i luga le taugata o le soifuaga. A ua malilie lava e nonofo ai lava i le le manino lea. E le faapea na o se 3 tausaga pe 5 tausaga o nonofo o tatou tagata faigaluega i le $2 ma sene. Se sa ota faapena foi taita. Ua taoo mai lava la i inei, a le taoto lava nai ata tupe i le NPF. Ia atonu ai ua leai se mea. Ua a faalogologo atu i mau loans i le NPF, loan a kamupani ua o lava e le toe. Silasila foi i le faletalimalo o Aggie Grey. Lea foi e maua i le faalogo, nisi foi o kamupani malaga atu i fafo, e leai ni tupe e fai ai a latou atinae ma kamupani i Samoa, ae o atu loan mai totonu o faaaugatupe a tatou tagata. Leva ona nonofo i le le manino. Lea la ua tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A le faia e matau atu, o lo o i ai lava le le manino i le vaai a tagata. E feoloolo pe ana faapea e le manino le manatu ma le loto e vaai ai i le lumanai se malamalama o folifoli mai, ona o se le manino ai i totonu o le tagata lava ia. Ae peitai ane, leaga e mafua ona umi ona le manino, ona e ese ia le malosi o lo o o lo o talaveina le malosi o le tagata. E pei ua avea ia le tulaga na, e avea ma mea ua malia ia lea ituaiga tagata e nofo le manino pea. A o lea pei e ave le faamoemoe i le manino i mea na mafua ai ona le manino lo tatou atunuu. A saili i se isi itu ia uiga o ou manatu, leva na nonofo i lalo o le taitaiga a le HRPP. $2 ma sene outou totogi. Aemaise ai i latou o lo o ave pea la latou lagolago i le itu lea. Lea foi ua taugata oloa i le taimi lenei, 14 vaiaso talu na tulai atu ia faigamalo fou. A lea foi e faapea mai, faatoa o atu nei lava a lea ua o atu sii le tau o oloa. Manino le saunoaga a le afioga i le Laauli a le Malietoa, ua mafua ona faapea, ona ua leai se Price Control Board. E moni lelei. Aso ia sa ta vaai ai i pepa e faasau ai le lisi o oloa ma o latou tau i luma o faleoloa. E le mafai ai la ona masii tele i luga le 2 sene pe 4 sene pe 7 sene a le faleoloa, leaga o lea e manino atu le vaai a tagata faatau i le tupe e tatau ona ave ai i fafo le oloa la i fata o le faleoloa. A i ai lava sina faasiliga a le faioloa, ia pe na o le 2, 3 sene. Ae a le taimi lenei? Lea ua saunoa sao lava le Laauli a le Malietoa, ua leai se mea. O lona uiga, ua pule lava ia le sosiaiete le aufaipisinisi ia i le atunuu ma le tau e tuu i ai o latou oloa. Ma le isi mea, a faafofoga mai outou ia e faitio faapea ua sii e, o i nei na mafua ai ona taugata le soifuaga i le taimi lenei. O i nei. Gataifale o le aai lenei o Long Beach, e ova ma le 100 vaa la e taula i tai. O isi vaa ua tai atoa le 3 masina o taula i tai. Na amata lava ona faaletonu le lauina o uta vaa i inei i Long Beach mai ia Novema i le tausaga na se i mavae atu nei. A i ai se tagata e le talitonu, fai lau research. O i nei le poloka ai le tele o vaa. Le o mafai ona aumai i uta container e kilia ia oloa. Ua le mafai foi ona faasolosolo atu ia container a itulagi eseese o lo o i luga o lea vaa, leaga o lea e opeopea i gatai o Long Beach. O lea ua ave agai i isi vaega o California, o Amerika nei i isi uafu. O le mafuaaga, e tolu mafuaaga tetele lava ua mafua ai le poloka o oloa i inei i Amerika. Muamua, Koviti-19. Na amata mai le tausaga lea na tea atu nei. Pei ona ou fai atu, amata mai ia Novema i le tausaga lea na tea atu nei, ona amata ona slow le sau i totonu o vaa ma le toe alu i fafo i le port tele lava lea i Long Beach. O Long Beach o lo o i ai le uafu numera 3 lona tele i le lalolagi atoa. Ia, a o le mau, ua le gafatia, ua laitiiti le nofoaga e faaputu i ai container. Faatasi ai ma lea, ua sioki le aufaigaluega, ona o le taofiga ma le tapu na i ai i le tausaga lea na tea atu nei, ua leai ni tagata galulue e unload ina ia container. Leai ni ave lifi, leai ni ave loli, tau le lava tagata e aveina ia trains. Leaga o isi na vaega na mapu mai lava o containers i tai i Long Beach Port, faaee i totonu o train mamafa ma le uumi e lau ai. Na alu atu lava lea o le train lea e tau i le itu i sasae o Amerika nei. E afeafe solo lava, tuu le oka lea sikeke, ma lea, ia, na toe foi mai foi le ine. O le mea la lea e fai i vaa ia, lea na sau le lipoti ua ova ma le 500 vaa sa poloka i gatai. O lea ua ave agai i isi uafu o le atunuu lenei. O la ua oo isi vaa i Florida. Agai i ai. O isi uafu i luga i le agai lea i Matu, o la ua amata foi na ave i ai. O le faaletonu la ma le sii o le tau o le soifuaga e le gata o Amerika nei, a o le lalolagi atoa e aofia ai ma Samoa, e le mafua i le FAST. E mafua atu i nei. Le upu e masani ai, e fulū loa Amerika, ma afatua le lalolagi atoa. O lena. A lele ua pepese mai Tuilaepa ma lana vaega faatoa atu nei le FAST, a ua sioki ia oloa, ua sii i luga le tau o oloa. Ia fono toe, o e lena e te pisa i tau o tagasima, o le mafuaaga lena. A e fia talitonu i le tala soifuaina, fai mai lau research i nei. Atonu foi o maua i le lalolagi atoa, le laina vaa le i tai i le sami i gataifale o Long Beach. E pau lava le mea na o le asiasi i ai o vaa o le gataifale o lenei aai, ina ia faatulaga lelei le va o vaa. Ina ne i afaina, fetoai ni vaa, ia ona tutupu lea o ni... O le isi foi la na vaaiga maoae o lo o tilotilo i ai vaega faaupufai e tetele o lo o finau foi i le tofi o lenei atunuu. E pei ua avea ma lape o le taitaiga a Peresetene Biden. Ia, vaega na. Ua susue atu nei le internet, tilotilo atu i ai. O vaega na, e mafua ona o le Koviti. O le isi lena mafuaaga. O le isi mafuaaga o le ua tau le lava ia, ae pei ona ou talatala atu, o le uafu lea i Long Beach, o le numera 3 na uafu pito i tetele o lenei lalolagi. Ia, fai mai i le faaupuga, ua laitiiti le nofoaga e faaputu i ai ia containers. Mea le malilie le tatou atunuu. Outou o lo o faapea mai i le le manino lena, ua mafua ona nenefu tele ma le manino tele ona o le faigamalo fou. Ia, o lena. Lea ua ou fesoasoani atu, ia e tau faamama i lalo le avega lena. Ia, e le mafua ona sii tau o oloa, e le mafua ona sioki tau ia oloa. O lea e nofonofo pusa oloa mo Samoa i gatai i le gataifale o Long Beach. O lea e nofonofo i gataifale o Long Beach ia le tele o pusa oloa mo Asia. O lea e nofonofo i gataifale o Long Beach le tele o pusa oloa mo le atu Europa. Ae tainane foi, o lenei atunuu. Na omai lava isi vaa ia Mati, la e tutū ai gatai. Faasolosolo mai ai. Ia ma le isi mea, e fai lava siakiga a auvaa i taimi uma. O isi vaa ia ua ova ma le tai fia masina talu nai gatai, ua le o toe oo i ai se testing. O la ua ova aso na quarantine ai lava latou i totonu o latou vaa. Pau lava le mea e oo loa i ai le faasologa, aumai i uka. Kilia lana ia vaa, lana ia uta, toe faafoi i luga ia nisi oloa e ave i fafo, ia ma avatu. Mafuaaga lena o sioki o tatou i nei aso. Ia, faatasi ai ma lena, ua le o toe i ai se komiti e iloiloina tau o oloa e faatauina i totonu o le atunuu. Ia nai faanenefu na e tatau lava ona manino lelei i ai le tatou finau Samoa. E leaga ua masani tele tatou e tupu loa se mea tusi le lima. Alu atu le mautinoa ai i le tala na talanoa mai ai le isi loomatua. E fai mai ia lau vaega lale, ia, o le uiga lena o tatou. Ae le se i onosa'i laitiiti se i tau i ai sina manino e faamaonia ai mea sa le manino. Toe 23 minute, ta le itula e 8. Ia, faafiafia atu foi se tatou aufaipese, faamalieina ai outou finagalo i lenei vaega o le afiafi. Bienvenue chez nous, de Paris au Tuamotu. Près de l'océan, on se retrouvera dans le partage et la joie. Ahi ona te parataito o te ie vahi. E i te oto i a o i ni a i te moana. A haere mai, na muri ia'u, are are a tātou. A ori mai na mama mama e. A ori mai na mama mama e. A ori mai na mama mama e. Mama mama e, mama e vai a oe. Au rythme des îles, je t'invite à danser. Ensemble, on va s'élever. Whenua Farani e Porinetia, Hamuiana e ai tātou e. A haere mai, na muri ia'u, are are a tātou. A ori mai na mama mama e. A ori mai na mama mama e. A ori mai na mama mama e. Mama mama e, mama e vai a oe. Amu tātou, haere i mua. Amu tātou, haere i mua. A tō turi, ahi o te reo, te tama no te ao. Ia orana, kuraora. Ka oha nui. Maeva. A ori mai na mama mama e. A ori mai na mama mama e. A ori mai na mama mama e. Mama mama e, mama e vai a oe. A ori mai na mama mama e. A ori mai na mama mama e. A ori mai na mama mama e. Mama mama e, mama e vai a oe. 40 minute te ai nei le itula e 7 toe 20 minute ta le 8. Ia, o lea ua tatou tulalata i le Kerisimasi. Na amata finau mai a mea o lo tatou Malo i le amataga o le tausaga. Tausaga atoa. O le a tatou te pisa ai i mea nei. Manatu la i le umi lea tatou te vavao ai i lenei mea. E i ai lona taua foi ma lona aoga. O le umi ona faataoto, o le umi ona tau fuafua, o le umi ona tau faapaleni ni vaegamea ma ni mea tutupu. O le manino foi lena ma le malosi ma le mautū o lona taunuuga. O lea e le i mamao tele atu ona toe feliuliuai le Tulafono o Faiga Palota. Pei ona ou avatu i le amataga, o le isi lea mea fou ua aliali mai i le umi atoa lea o tatou fepisaina pea ia le tulaga o le a taoto ai la tatou faigamalo. A o le manaia ia o le mea lea ua tupu. Ia te au ia o le matua lelei lava o lea suiga. E pei o lea ua feliuai i i mea o le vaegamea. Muamua, palota, faamasinoga. Taimi nei, faamasinoga, palota. Ae ou te faafetaia foi lava au ia i lenei tamalii o lea foi itumalo, ona e le o tuumamaina i lona loto le tele o le faaletonu ma mea e le manino lelei o lo o tupu i totonu o lona itumalo i mea tau palota. Se i faafofoga foi, 206 tagata o lo o i le lola palota a le itumalo, e le o ni tagata totino o le itumalo. O ai o iloa atu i ai po o i ai ma ni tagata faaiu Initia ma faaiu Saina. O le foi na ou faitau i luga o fetusiaiga i luga o le Facebook, o lo o faapea manino lelei i le matau a isi tagata, o lea e sau ai ma tagata, ma igoa o tagata o latou aiga ua maliliu. Lea la ua tupu ai le manatu o lea foi tamalii o le afioaga, aemaise o le tula, o le faiupu o le itumalo ma le nuu. E lelei le faamanino loa o mea ia e nenefu. Aveese igoa o i latou e le o ni totino o le itumalo ma le afioaga. Na le tau le faamoemoe lena, ina ua fai mai ua le gafatia e le taimi o le a iloilo ai ia ia vaega ma le taimi e tino mai ai le faamasinoga a le faiga palota. Ia, e le i nofo ai i ina le agaga o le tagata o lo o manatu e faamama mea o lo o eleelea e aafia ai lona itumalo ma ona tagata. O le mafuaaga foi lena o le le manofonofo lava o lenei foi tulatoa o le itumalo. Ae maua ane, maua i le tulaga lea o monotaga. A o lea faatoa uma nei lava na iloilo ma toe faafou, toe teuteu, a o tauaofia le Palemene i lona tauaofiaga lona lua o lenei Paeaiga. Ia, a o le malie ia o faaupuga o lea e tupuga mai ai i le tou laulauga o le faamasinoga lenei. O i ina foi, ou te le mailoa ina ne i sese lau matau, ae pei na ou, o lea ou te tau manatua, e i ai le vaitaimi na i ai le Tulafono e faapea e le mafai ai ona toe tu se loia o se aiga mo ni mataupu e aafia ai lona aiga. Ioe. Ia, o lea ua tatou manino nei, o le loia tamaitai, o lea ua toe tulai e tauave le faamasinoga o lona tuagane. Ia, o le a manino lava po o toe tumau ia Tulafono pe leai. Ia, ae ese foi la le malie o taualumaga o le faamasinoga. E pei ua tau ua avea mea na tutupu muamua i le tamaitai loia lea, ma mea ua faa le manino lelei ai ana tapenaga ma ana taumafaiga e finau le mataupu o lo o tulei mai foi e le latou itu, na mafua ai ona apa agai i mea o le a oo i ai le iuga, ae le i oo ina lau le iuga. Pe o lea na maua ai, e faalua ona faatonuina e tamaitai ma alii faamasino, ina ia aua ne i oo i lana laa i le laina e vase ai tuaoi o mea. Ae o mea ua oo i ai le taumafaiga a le tamaitai loia, o le tau faafefe. Ioe. Ma ua ave foi ana poloaiga i o e pei e taofi atu ai, aua e te toe aumaia le mataupu lena, aua e te toe tautala mai i mea na. Ia, e matautia, o le manaia ia. Ioe. Taualumaga o le faamasinoga o lo o. O tulaga foi la na, ia, e fai ai si faaletonu o lagona po ua faafeii lava ona naunau. O lea e maua mai le tele o faamatalaga a tagata o le afioaga, e faatoa vaai ai i ni mea foi ia ua tutupu ia tino o nei tagata. Faatoa agai lea i lo latou faasinomaga i le itu o le motu o Salafai. Ae tele lava ina soifua i Apia. Ae aisea lava ua, e pei ua avea ia le vaitau o lo latou tuaa ma mea ua tausini atu ai foi ma le aulaiti ia. Ia ona fai loa lea o auala le fetaui ma le Tulafono. Auala e iloa ai o ni tagata o lo o i ai le atamai ma le poto faaonaponei e fatu ai ni mea e le manaomia i le Tulafono o ona po nei. E pei ua avea tulaga na ua faapogisaina ai lava la latou silasila ma le silafia e toe e i ai tua o patatua o mea. E toe iu mai ia i latou le Tulafono. Tele ai ina faitau atu i tusitusiga a i latou o lo o tutū malosi e lagolago le itu lea, ia e lalau lava le valelea o nai tagata. Le lē malamalama, le aooga, ioe, le tataa. O le isi lena Tulafono ma le isi lena aga e faasa e le Atua. Aua e te tauvaleina lou uso a tagata. Ioe. Ia, tau mai faailoga o tulaga maualuluga ua oo i ai le maemae i le poto salalau faaonaponei, a ua faapogisaina lava ona ua manatu faamaualuga i le Tulafono. Ua i ai lo latou manatu, o latou ua i luga ane o le Tulafono o lo latou silafia. Upu masani, e leai se isi i luga ae o le Tulafono. Ioe. O le isi foi mea atonu ua faapeaina ai le finauina e le tamaitai loia o mataupu ia, na foi e le i amanaia e le afioaga le ifoga na alu muamua. Ua pulolou, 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 to timuga. Ia, ka momoe loa lea i lo latou fale. O isi lava mea malie o lo o aliali mai le faamasinoga lea, tulou a le aufaigaluega totofi a le Atua. Tulou. E tautala ma le faaeteete. talatala ma le migao. Ae o ituaiga mea ia ua tatau ona fai i ai se tala. Leaga e le tatau ona aliali mai i se ua ave i ai le faalaniga e faamatietie ai le mamalu ma le silisili ese o lo tatou Atua. Aufaigaluega a le Atua. E fai mai le talitonuga o le atunuu ina ua malele le susuga i le Malietoa. Paia o tatou ave i o. O uiga na upu na malele ai. Tauama, taoama, paia ma faigata ma mamalu ma sa, matua o le tuu i le Atua ma lona finagalo. O mea uma na faalupe ai le afioga i le nofo, lea ua avatu ia te outou. O le susuga, fai mai le malelega a le Malietoa Vainuupou. Sui ai i ina, ma tō ai le igaga tō o le feagaiga a le tama tane i lona tuafafine. Faaeetia i le aufaigaluega a le Atua ma e mai lagi lo latou talitonuga, e o e ave le feau a le Atua i le lalolagi. Le feagaiga lena, o le a ou le taua oe o sau feagaiga. Taua oe o lau faafeagaiga. Le a se matau ma se faafofoga a le atunuu i le amio a le faafeagaiga a le Malietoa ua faatino i Falealupo. E matagofie. Tama e. Ekalesia e pele i loto. A o lea ua tautalagia lona suafa ona o lenei tagata. E le tuvaelua se isi ua alu i le Atua. E le savea tuvaelua se tofa a se isi e faapea e faamuamua le Atua. Malie le tala ua aumai. A sau i Apia i lona aiga ua fast. Ae a alu i Falealupo i lana ekalesia ua HRPP. Tuai ai le matau alii Reverend. O a ia ituaiga mea faapea? Na e iloa e le feagai ma le fetaui ae fai lava lau molimau. Ma e ioeina. Aisea la? Ua e le na e saunoa i le tamaitai ina ua faaeetia i ai le, le isi suafa tamalii o le afioaga, o le taimi lenei ua tatau ona fai sau monotaga. Aisea na e le saunoa i lona tuagane e fai foi sana ia monotaga? Ia, ina ne i leaga e pei lava ona fai atu e faaeteete foi, leaga e faamalulu atu ai i auauna a le Atua o e ua faalagi o faifeau, to i ai le agaga to. Ia, ae na ona pai lava i le si'a a le Tuiatua leaga e le malie i se faalogo amio foi a lea faifeau. Ioe. Faatoa uma atu nei foi na tatou feagai ma le isi faifeau o lea e taumate i talanoaga a tagata po o fea e maua ai lona tofi faifeau lea na alu tootuli i le mugala i Mulinuu. Ia lea foi ua fai atu e lenei faifeau ia lenei foi amio. O le mea e tatalo i ai, ia aua ne i iu atu ia te oe lau molimau ua fai. Ioe. O le galuega o lo o feagai ma lau susuga, e le tele ai se vaega o le Tusi Paia na ona nai laupepa mai le amataga tau i le tusi lena i Tulafono e 10 o le Atua. Te le mailoa foi po ua faafia ona e laugaina. E te molimau pepelo i le lua te tuaoi. Toe 3 minute ta le 8. Ia, mavae foi ia tatou foe, ta atu se tatou pese lea. preserve our only home. Ia, o lea ua tea le 8 i minute e 2. O matauina foi e le o toe umi foi se tatou taimi tatou te mafuta ai i le polokalame a le Saafi a le Faioa. Ia, o, e ui lava ona o lo o tatou talatalanoa pea i tulaga o polokiti i nei aso, ae leaga o lo o afaina ai pea lo tatou lotoifale i mea o lo tatou aganuu. E ono manunu ai le toau o ufi i a tatou measina ma tulaga maualuga e tatou te mamae ma faapelepele i ai i o tatou tofi faaleaganuu. Aua o le a ua manino, o le matua leai lava o se auafa mau o lo o i ai i ia tamalii o lo o solomua pea e tetee. E le gata e le tusa ai ma aga maualuluga i le tu faaaloalo a lo tatou atunuu, ae ua le o nanamu mai foi se atunuu o lo o i ai le manatu e faapea o le atunuu o faakerisianoina. Ia, e ui lava la ina o lo o faaaogaina e la tatou polokalame le gagana lautele. Ia, e i ai lava lou manatu ma lou vaivaiga o lo o manino mai foi i la outou faauigaina o lagona o lo o faasoa atu, ia le mafuaaga o le tautalagia i le gagana lautele o mataupu. Leaga e tatau foi lava ona tatou mei ane i se isi itu ma saika mai ai le vaai, o lena e manino lava i la outou faauigaina mai se vaivaiga o le auauna, ia le tulaga o le numera tele o lo o avatu ai lagona. O tu lava na ma manatu o lo o faanoanoa lililo ai le agaga ma le loto. Leaga o e sa ave i ai la tatou faamua. O i latou sa avea ma faatuatuaga ai o tatou manatu i lo latou tulai mai. O le a uma ai le pologa i le $2 ma sene e pei ona i ai anamua. E angamua le $2 ma sene. A ua sausau lava, o le a ua oo mai i nei aso. Ioe. A faatusa atu la i le i le le $2 ma sene i le itula tagata le totogi o tatou tagata faigaluega i le minimum wage a lenei atunuu, a se ke maso le mafaufau i ai. Ah. $15 i le itula. E i ai California i Saute nei. Ma le $2 ma sene i 12 ma sene eseese. Ah. E matautia. I latou na ave i ai la tatou faamua. Ah. O ou manatua i le fesili a Afioga i le Faatonu foi o lenei auaunaga i le feiloaiga ma Afioga foi i le Fofoga o le Fono i nā paeaiga ua mavae atu. Lea ua tulai mai i le tofi Minisita o Vaomatua ma Faatoaga ma Faigafaiva. Ia, e faapea ai foi o lo o ia tauaveina le tofi Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Na fesiligia ai ia tulaga o le o galuega faatino a le Faigamalo i le taimi ua mavae, i le mea na matauina e lea foi auauna a le Atua e pei sa ave i ai le faamuamua a le HRPP. Pei sa tauama ai lo latou manatu i le economic development ae faataua ia galuega tetele, infrastructure. Faaleagaina le tamaoaiga o le laueleele ma tofi o le atunuu ia fa tetele i le faaiuga o le i le tau amataga o le 1980. Fai Kilisimasi Samoa i le 80 i le afa oofa. Ae sami le New Year ia Valelia i le 81. Ia na liliu loa lea o le faigamalo e atinae le tourism. E pei lava la o i ina na matauina e le foi auauna a le Atua. Na le toe ano ai Tuilaepa ma lana faigamalo e atiae ia tagata. Ae pei ua ave le teuteu i mea matagofie ma mea maualuluga ma so le matautia le tali. Ua ou toe mafaufau lava lea i le faamatalaga e le isi faifeau toeaina o le EFKS o le aluga e fai le lotu o saofai a le isi nuu. Le nuu lena o la e faamalolo lo latou faifeau. Ae feiloai ai ma le Fofoga Fetalai. Ia na talanoa faasamanoa lava lea o le toeaina ma le Fofoga Fetalai. Ia, ona faapea atu lea o le toeaina, se e tautuana ma lau Afioga i le Tuiaina, a o le Fofoga Fetalai o lafoga ia. E faapea mai le Fofoga Fetalai, ua uma ona ou fautuaina le matou vaega, aua tou te pai i le mea lena, e fai si aasa. Na moni lelei lava mafaufauga o le Afioga foi i le Fofoga Fetalai i lena vaitaimi. A manatu i ai, o le amataga lava lena o le downfall o le vaega lea. Ae emo anei le ata i le uili lona lua o le tifaga. E le gata ua uma ona o latou solipala auauna a le Atua i le uili muamua, ae fai anei le uili lona lua, toe amata lava i le osofaiga ma le oteniaga o le faifeau. Na ou faalogologo ma le totoa, e faatolu lelei ona lafo le upu, leaga e te le malamalama i le faifeau. Leaga e te le malamalama. Alu ai lava, alu ai lava, alu ai lava le taamilo. Leaga e te le malamalama. O mea na e te tautala mai, se i keukeu foi upu. Ae ave ma ai le saunoa. E faamane'ene'e i faalagilagi atu ana saunoaga e tagata, ae a fai mai sana tala agai i nisi tagata, e matua le afefe ia. O mea na e te tautala mai ai e te le malamalama i ai. Tolu. Ia, ta te le se se faivaloaga. Ta te le pelofeta ane foi. E le o ia ita se agavaa faapena. E le o le finagalo foi lena o le Atua mo lou auauna vaivai. A uiga na masani lava o le natura o le tagata, e na te mafaufauina mea, ia, ma ona taumateina foi. Ae atonu na faaletonu le uili muamua ona ua faamaualuga aaitui le aufaigaluega a le Atua. A o lea ua toe amata le uili lona lua, i uiga foi ia. A o loma ai le faiga palota. Ia na ona talanoa atu faapena o le saafi o le faioa. Ioe. Ia. E faafetai la Fuifui Samuelu. Ah. I se aumai la se i faasao mai ia ta ita tausaga o afa. Ia ua fai foi si leva ona nonofo i inei. Fesoasoani mai pe afai e te manatua. Ia, o le tatou galuega e fai faatasi. Ae faasao mai so ta vaivai pe afai o tulaga ia. Ma le agaga faaaloalo. Toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia o le atunuu. Outou uma lava ua mafuta mai i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Ia, e faatalofa atu ai i lo outou faatasi mai. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Faafetai i outou finagalo e faatalofa ma faafeiloai mai ai lenei auaunaga. Ia, momoli atu ai le agaga faafetai i lo outou mafuta mai. O lena. Ioe. O tulaga foi e pei ona i ai, ia, e pei lava ona avatu se manatu i le taimi ua mavae, polokalame foi ua tea atu. Ona e leai lava se taimi e le fai ai ni saunoaga, e le taua ai foi le suafa o lenei tamalii, lenei auauna a le atunuu. E pei ona ou avatu ai i se taimi o muamua, e momoe ia Laauli, e feala foi ia Laauli. O le a le uiga o lea manatu? E momoe i le faaleaga o Laauli, e feala mai foi i le mafaufauina o ni mea e faaleaga ai Laauli. Ioe. Ia, 90 91. Ia, sao a. E pei foliga mai e o lena i ai lota mafaufau ae sese le alu atu o le kilivaina. Ae faafetai. Ia, o tulaga na. O le isi lava upu malie i lau faalogo a se tasi foi o Minisita, e pei e maua ai le tulaga lea na tautalagia i le manatu o le faifeau, aua na faapea mai lava si faifeau, e le sau fesili, a o lana fesoasoani. Ioe. Ia, ona tautalagia loa lea le sui lea o le HRPP o le vaalele. Ko ai ou ofo lava i le mafai ona tautala mai o lea tamaloa faapea. Ia, e ifo ngā povi ma ngā e maua ai ni paupau. Lea ua lalaga atinae. Faatino ai lagona o le ma faiga faavae a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, na faapea ane ai lo latou manatu, e leai ni mea a le Malo, o mea a le atunuu, tagata o le atunuu, toe faafoi i tagata o le atunuu. Pau lava le tulaga e galueaiina ma faagaoioiina e le Malo, o le fai o fuafuaga ma polokalame o atinae, ae toe foi lava i le tagata o le atunuu e ana le Malo. Ae fai mai lea tamaloa, e fai ngā mea e maua ai ni paupau. Tulou le faafofogaaga Samoa. Ioe. A ua le aumai le vaalele, o le manatu la i ai, e leai se tupe, ona e faapea, O le Tala i le Tupe lea na fai nei ma pasia talu ai nei, o le Tala i le Tupe e faatatope ona fai. E leai se malamalama tele e tapena ia mautu ai. O upu lava ia ma manatu ia. E valelea, e le malamalama. Ioe. Ia fai mai lea o le Tala o le Tupe e faatatope ona fai. Na e mafua ai ona i ai lo latou manatu, e leai se tupe e totogi ai latou e o atu e siaki le safety o le vaalele. Ia ma aumai ai, aumai ia e tutupu lava i taimi uma. E taunuu loa se faigamalaga, e 15 lava i le 20 minute e fai ai le siakiga o le safety po o, ia ona toe lele foi lea o le vaalele. O lena, o le latou mau lena, e leai se tupe e totogi ai tagata atamamai e siakia le safety ma le malupuipuia o le vaalele. Ia fai mai, ia, leaga lele mai ai i le mea na aumai ai le vaalele o le a e lelei. Ioe. A o lena, e momoe i le muimuiga ma le faaleagaina o Laauli ma le Vaega Faaupufai, e feala foi i le mafaufauina o mea e faaleaga ai Laauli ma le Faigamalo. O le pepelo, mea uma faapena. Ia. O le isi la mea lea na maua foi i le faalogologo atu i le polokalame a le afioga i le Susuga i le Laaulialemalietoa ma le fetalaiga ia Tapuala i le polokalame o le soalaupule. E malie foi le faalogologo atu. Leaga o le mea tonu lava lena lea na ou taua nei, o lea ua faamanatu e le faatonu o lenei auaunaga ia le aumaiga o tulaga ia e le susuga foi ia Laaulialemalietoa. Ia. O lata tilotilo atu i le faaaliga maiga o mea na i le po lenei i le polokalame a le Soalepule, e pei ni tusi taai mea sole. O le matuai fau ma soloi. O ou aka la i le faapea mai o le fetalaiga foi a Tapuala, se matuai taimi lelei alii Laauli. O lona uiga, o le tagata na ia mautuaina, na ia mafaufauina lelei, e i ai lava taimi e aoga ai mea ia. O isi lava na lagona, e se faautala. Afai sa faapena le lagona na teu malu ai nei mea, lea ua fua mai, lea ua tulai mai. O lea o le a fofola le fala, o lea o le a talai tusitaai. O le tatalaga la o nai laupepa o le tusitaai i lena po, na manino lava i le faafofoga atu ma sa matou faalogo. Le faapea mai, ua ave tusi faasaini ai le mau faipule i na taimi e ave i le Loia Sili. Ua faifai tusi, ina ua le faatuatuaina le Minisita o Tupe i na vaitaimi, ua ave ave tusi, ae oo i le taimi ina ua toe foi atu i le paeaiga na sosoo ai, tofi e Minisita o Tupe, toso loa ma le sipi o laugutu, vane le faafofogaaga. Uma ai i ina ma tusi ia na fai, ma le faasainiga aao lea na fai e le e matautia. Ia. Ae muamua ia le suafa o le faipule lea na lalau e Tuilaepa ia alo ma fanau i le nuu o lona itumalo o Taifau. Ia atonu ai o silafia ma faafofoga mai le alii. Le isi afakasi sa gangbanging ia ua i Samoa. Ia, ioe. O lea e fai mai ai, ia, o lea la ua maua le kopi o le Tusi Tailo. Ia, la ta la le pese lea. Ia, se i fai po o le a se tonu o le Tusi Tailo. I do this for my coach, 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 culture, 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 culture. Tele atunuu i o ma o, o la'u beautiful Samoa. Numera tasi ʻoe iā ʻIta, e le mafai ona faagalo. Lou matagofie o le fiafia taua. Tasi ʻoe i le Pasifika, beautiful la'u Samoa. DJ. DJ 22. Siʻomia ʻoe e le sami, manuia lelei o le lagi. Uma laʻau eseese, puaʻina lona manogi. Faaaloalo le wai ai, lau Samoa taumafai. Lau aganuʻu ia uku mau, tumau le fealofani. Matagofie mai lou lalelei. Susulu mai ai ia ʻIta nei. Ua ave ʻoe e fai ma ou seina. Manatua aso o lou mativa, leai se tamaoaiga, ae na o lou finafinau, se lelei o nai ou aiga. Tauasa mai le vaofita, talofa nai ou tuaa, mo se lumanai mo oe, mo oe la'u Samoa. Matagofie mai lou lalelei, susulu mai ai ia ʻIta nei. Ua ave ʻoe e fai ma ou seina. Sunga, sunga, sunga. Aso ua tuanai atu. O lea ua toe ua 24 minute tea i nei le itula e 8. Ia, o lo o i ai finagalo o nisi foi o le tatou mafutaga i lenei po. Ia, o lo o faapea mai ua maua atu foi i le vaai ia finagalo i Iosia Ierome. O lo o faapea mai sa tatau ona faaaoga le molimau a le Failautusi o le Ekalesia o lo o faamaumau ai matafale. Ou te talitonu foi o le molimau lava lena a le Ekalesia ma le faifeau. O le ulu matafale foi e tautua uma i ai le tinā ma le fanau ma le aiga. E pei foi la ona faia i le nuu. O lona uiga i so'u iloa, ua na o le ulu matafale e agavaa ae le aofia ai le o lo o fesoasoani i le matafale. O le monotaga faalenuu e le lafi le matai atalii i tua o le matai tamā o se aiga. O lo'u lenā manatu, faamalulu atu foi ina ne i e leai. Na e matagofie Iosia. Ioe. O le mea sili ona taua aua e pei foliga mai o mafutaga faa-ekalesia e maua ai la le upu lea o le matafale. Ia, a o le monotaga loa foi. Ae o le itu faalenuu la lea e pei e, ae ona o lea ua tautalagia e le faamasinoga lea ia vaega e lua. Nuu, leai se monotaga a le o lo o molia. Ekalesia, o lea la e faatali nei po o le a le iuga. Ia ae malie la, aua e pei ona tau ave foi la se manatu agai i le molimau o le faafeagaiga, le faifeau o le Ekalesia. Ia lea la ua maua mai foi la le fesoasoani a le Faatonu. E faapea sa i ai se saunoaga a le faifeau, e so o se tagata e alu atu i le Aso Sa ma le Aso Sa e lafo sana tupe, ia e na te taua o le ua fai le matafale ma a e ma le monotaga. E le make sense lea mea a e matuai talapelo talapelo kulou lava lau susuga i le faifeau ma lou faalaniga a o lou lava tagata na fai e le Atua tai pei foi oe e leai ua e pepelo ua e talaole. Leaga afai la o lou finagalo, afai o au ou te alu atu i Samoa ou alu atu ou lotu i lou falesa, ae ave sau fesoasoani i le alofa o lau susuga, e tau lava lena o lau monotaga. Ia e leai la, ua e talapelo i le va lena. Ioe, ae moni lelei lava le faasoa a le susuga ia Iosia. E le mafai ona lafi se isi i tua o lona tama pe afai ua avea foi ma faaee i ai se suafa matai. O lea foi la e faapeaina i totonu o le Ekalesia, ia, e leai o le afioaga foi o Falealupo. O se isi lea o gasami pei e soua foi lea. E i ai mea e toamalie ai le fafati o peau o le gataifale. Ia, e lelei le kogi i ai o manatu. Ioe. Ae ona o lenei lava vaitau i le olioli atu o le... Ioe. E pei o lena, aemaise lava i itumalo ia e tapena so latou faamoemoe aua so latou sui i le Fonousu o Samoa i Mulinuu i le Maota Fono. Afai o lea ua outou tagai atu, ua amata ona vavala mai le malamalama e faamalamalamaina ai le leva ona le sulugia lo tatou atunuu e se malamalama. Palota i le Vaega Faaupufai o lo o atagia mai ai le malamalama. Palota mo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le toe faanenefu ma le toe manino ai ni mea i totonu o le Malo o lo tatou atunuu. Leva ona o tatou nonofo i mea e le manino, mea nenefu. Ia, e le faamalosia, e pei lava ona i ai foi finagalo o le Vaega Faaupufai ma le Faigamalo, o le filifiliga faitalia lava i le loto fuateifo o le tagata. Ioe. Ia, ae filifili ma le totoa. Afai lava ua fia manino lau silasila ma e maua se malamalama ua leva ona taotaomia i le faanenefu ma le le manino, palota mo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia e faafeiloai atu i le susuga i le faafeagaiga ia Amituanai Sega Lemoe. Malo le soifua manuia i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, po o lau susuga foi i le uso, uso atu lava ona o le tatou va nonofo ma le mafutaga i aso ua mavae. Faafetai tele o lena e maualuga le aoina o le masina, ia, aemaise foi o le mafuta mai i le polokalame o le Saafi a le Faioa, ia, i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ia le agalelei o le Atua i le soifua auauna aua lona finagalo, faalauteleina o le Malo o Keriso i le soifuaga nei, faamanuiaga i la le tino, mafaufau, sili i le agaga, aua le valaauina uso. Alofa tele atu. Faafetai. Ia, o le tatou polokalame lena o le Saafi o le Faioa. Ua fai e le Atua suiga i nei ona po mo lo tatou atunuu, ina ia toe malama Samoa i le malamalama o le Atua. Aua ne i toe nenefu, aua ne i toe i ai ni pulepulega le lelei, ni pulepulega sa taumafai e uu ai mea uma o lo tatou atunuu, lotu, aganuu ma le Malo. E le o le finagalo lena o le Atua. Ma e iu leaga foi se isi, e i ai ni manatu faapena. Manuia ai o le Atua, faasafua auā lana fanau i le soifuaga nei. Ae le manuia ai na o se sifi ma sana vaega. Ia, lea la ua oo i le vaitau, o le a lalafo uma ai mea uma i le malae, ki le moli, ae se i fofola Tusi Taai. Ioe. Ia, a o lea e fai mai, o mea ua leva ona maliliu ua atoa le 10 tausaga a o lea ua toe lalaga i luga. Uso e, fai lelei le faaopoopo ma le toese. 2013, 2014, agai i le 2021, ae 10 tausaga. E sao lava. Ua tauau ai ina faaletonu. Vaai foi i le 10% o le 51 ae 6. A lea foi ua tou pepese mai o mea ua tai 10 tausaga a o lea ua toe lalaga i luga. Uso e le i atoa se tai 10 tausaga. Ia, fai ma taunapa au uso e i outou medication, inu fualaau. Na la tauau ina faaletonu outou mafaufau. Ae inā Salamo ia, inā foi maia i le malamalama o le Alii. Ia ma ia faafilemuina e le Atua outou loto, tou te gaua'i ai, e tau te tala i mea moni. Ua outou matutua tele aso le. A o le a saga faatamaiti ai i fea lo outou soifua. Alofa tele atu mo outou. Ia o le tatou polokalame lena. Ta atu se tatou pese lea. Ia, foi mai, fai atu sa matou tala. I le avega ua mamafa a matua vaivai o le tupe taugata o le olaga. Tama ma teine toaaga i le aoga. Ma ia ola usiusi ta'i i matua. E moomia lou faamama i le avega ua mamafa a matua vaivai o le tupe taugata o le olaga. Le taulealea e te le gata ai i ina. E faasoloina e matua ma e toeaina. Ia, o lea ua matau atu toe tasi ma nai sekone le tatou taimi o lo o totoe. Ia, avea ia lenei taimi e fai atu ai sa matou tala ae tatou te le i taumavae i le po. E le itiiti le agaga faafetai ona o le paia foi o le atunuu. Ia te outou auauna totofi a le Atua, outou faletua, i lo outou mafutaina foi o lenei auaunaga ma le faatasi mai. E le gata i lea o tupu ma tamalii o tutoa ma le aufoe loloa o lo tatou nuu faletua tausi saoao ma tamaitai. Ia ma le lautelega lava o Samoa i so o se vaega o le lalolagi nei o lo o outou fita faafogafoga mai ai i polokalame a le Siufofoga o le Taeao Fou ma lana tautua i lenei aso Faraile 19 o Novema. O le atu ai le agaga faafetai o le faatalofa, faamanuia, ia ma tulaga faatamalii uma o outou saunoaga e pei ona molimoli mai. Momoli atu ai le agaga faafetai. Faafofoga e le Atua sa ma tatalo, ia ia i ai lona agalelei, taitaiina ai lo outou soifua. A o olioli mai le Sapati i Ausetalia, Samoa ma Niu Sila, molitai e le Atua lo outou soifua e aulia ai se Sapati toamalie ma le filemu. Ia, pena outou faamoemoe i loto ma agaga, auā le upu folafola a le Atua o le a maloloina e ana auauna. Ia, e faapena foi i lenei atunuu o matou nonofo ai, faaiuga o le vaiaso i feau ma galuega, agalelei le Atua. E matou te oo atu i lona filemu e maea ai fuafuaga foi o lenei vaiaso. Ia, ae le asa se faiva ma se maumau. e faamalulu atu ai i lo outou fita faafogafoga Samoa. Ia, afai ua le agatonu i la outou maimoaga, leaga le tamaloa Safata, ia, Laloifi nei, ma e matua faitama mai outou, leaga o so matou le atoatoa. Ko ia nei popona le toa i la outou maimoaga ia te outou Tapaau ma Aiga, ia, tainane foi le faautautaga oo i faleupolu tofi o le atunuu. O so matou magaloga i lo outou finagalo faakerisiano, ia, e tapena ai le faamoemoe mo le lumanai, auā tatou polokalame e pei ona tautua atu ai pea e siufofoga o le taeao fou mo Samoa. Alolofa tele mo outou. Ia, ae o a outou auauna masani nei o Soifuaina, ia ma Tuilaepa, e faatoafa soifua atu Samoa i lo outou paia. Soifua ia. O le pō filemu na whanau a Iesu na leiloa ai e i latou a o Iosefa ma le taupou na iloa lelei na iloa lelei. O le pō filemu na iloa ai le fetu na lagona ai agelu o pepese i leo malie o Iesu e ola ai, o Iesu e ola ai. O le pō filemu ia tatou faamanu i le alo le Atua nona alofa foaifua. O Iesu e ola ai, o Iesu e ola Goodbye, my feleni, o le a o tea. Folau le vasa, le alii e pule i Meleke, ne i galo mai Samoa, siuta ele Ae manatua mai pea le au pasese. O. atu. Faafogafoga mai Samoa, se i fai atu o lau faatusa, pei o le Susana e sosolo i luga. Faapea lau pele oi Samoa. Oh, I never will forget you. Samoa e ne i galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa e ne i galo atu. Samoa e ne i galo atu. I didn't even know that Ring had an alarm. I got the 5-piece kit and setup was simple. I've got sensors for motion, my doors, and